Fambul dɛm, big nyuz kɔmɔt na do. A se big nyuz kɔmɔt na do. Di de na ya we wi dil wit di plen, di de we wi dil wit am na ya, we di Ministry of Information tɛl wi se dɛn pe $100,000 na di Consolidated Fund ɛn dɛn dɔn lɛf. Oke, dɛn nɔ tɛl wi se dɛn dɔn lɛf. Triple A nɔ ad. Dɛn tɛl wi se, lɛ a rimaynd yu bak. Wetin dɛn bin se? Dɛn se the Director of Public Prosecution therefore recommends the following. Fɔ se the civil charges be pressed against all the crew members dɛm fɔ we dɛn violate various provision we de insay wi Civil Aviation Act of 2023. The offences include serving in an aircraft without a personnel certificate, operating an aircraft in Sierra Leone without air operating certificate, operating an aircraft in Sierra Leone without certificate, flying an aircraft over the territory of Sierra Leone without authorization, among others. Consequently, all four, I repeat, four, all four crew members should pay a fine of $100,000, United States dollars, before they and their aircraft can be released. There was insufficient evidence fɔ mek dɛn chaj di tu air traffic controllers. Dis na di kɔnklushɔn. The accused, through their legal representative, paid the fine into the Consolidated Fund on 14th October 2024. All those held in connection to this matter have now been released. The aircraft is no longer in police custody. The matter is considered closed. The Ministry of Information and Civic Education will continue to provide timely updates. Lay lay. Us mata una se klos? Fambul dɛm, dɛn lay pan wi. Yu yɛri wetin a se? E, Triple A. Wɛl, udat yu go biliv? Di gɔvmɛnt ɔ di jɔnalist? Udat, mi? Na mi de aks udat a de biliv? Padi, fɔgɛt. A jɔnalist na a biliv pan dis wan. Fambul dɛm, Thomas Dixon se nɔto fo pipul dɛm bin de insay di plen, na fayv pipul dɛm. Yɛs, fayv pipul. Oke. Gɔvmɛnt bin tɛl wi se na fo pipul dɛm de insay di plen. Frɔm di fɔs de we dɛn kam, we dɛn se dɛn sach di plen, dɛn tɛl wi bɔt fo pipul dɛm. Dɛn tɛl bɔt tri Mɛksikan ɛn wan Spanish. They lied to us. A nɔ se sɛf allegedly. Dɛn se there are three sides to a story: the truth, you, and him. Lɛ wi lisin Thomas Dixon. I se wan ghost plane, na so i kɔl am, land na Sierra Leone lɛk almost a month ago. Bɔt fayv pipul dɛm, na dɛm bin de on board. Gɔvmɛnt tɛl wi se na fo pipul. So aw Thomas Dixon de tɛl wi bɔt fayv pipul? Fayv pipul dɛm de on board di plen. Dɛn detain dɛm. Dɛn investigate dɛm. Udat investigate dɛm? Sierra Leone polis. Wetin di investigation reveal? That the matter was rather settled in an opaque manner. Da manner we dɛn tɛl wi, Thomas Dixon se nɔto so dɛn sɛtul am. Ya? E, Papa Gɔd, Salon. Udat wi go trɔst naw, ba? I se in an opaque way, we min to se i nɔ transparent. So ivin wetin dɛn tɛl wi fɔ mek wi biliv, na in mek whenever dis administration de tɔk bɔt transparency, wi ɔlwez de aks kwɛstyɔn. De in transparency? Ha! Oke. I se transparency nɔ de. Ivin di lawyers we riprizɛnt di fayv, not four, fayv suspected suspects dɛn, fayv. Na fo gɔvmɛnt tɛl wi, bɔt udat na bin dis fifth pɔsin? So di lawyers dɛn we riprizɛnt di suspects dɛn were given little or no access to the suspects dɛn. Why? Why yu tink to se di lawyer nɔ gɛt access to di suspects dɛn? Lisin dis, according to Thomas Dixon. The last Thursday, an order from above. Wet. Da Thursday de na bin di amos. Bikɔs dɛn tɛl wi se na di 14th na in dɛn pe di $100,000 na dɛn akawnt. Na bin di 11. Oke. Alhaj Ba se maybe the pilot not included. No, the pilot was included. Na in se dɛn gi am $20,000 fɔ flay di plen. He was included in the number. Don't maybe here o. Ask if yu nɔ ɔndastand, a go ɛp yu. That last Thursday, an order from above commanded CID officers fɔ hand the pilot and Dutch citizen. Ay! Holy Ghost fire! Dɛn nɔ ɛva tɛl wi bɔt Dutch citizen. Dɛn tɛl wi bɔt a Spanish pɔsin we gɛt Spanish passport ɛn tri Mexicans, fo pipul. So the fifth person was a Dutch citizen. Wala. Wetin dat? Fɔ hand the pilot and a Dutch citizen by the name of Remy over to the Inspector General of Police Faya Sellu, where a settlement was reached with suspect without their legal representatives. Na di lɔya dɛn, na dɛn dɔn bigin bɔs bɛlɛ so. Salon lɔya dɛn bin angri pan da mɔni de. A se na di, mi, a biliv na di lɔya dɛn, na dɛn bigin bɔs bɛlɛ. Yɛs. Se until dɛn dɔn go tɔk se, so dɛn tek di Dutch citizen we wi nɔ bin ɛva no se dɛn arɛst Dutch citizen bifo, ɔ dɛn nɔ sabi Dutch passport frɔm Spanish passport. Oke. The Dutch citizen and the pilot, na dɛn kɛr am go to faya sɛl o. Na de dɛn go mek di sɛtulmɛnt. Dɛn lɔya dɛn we dɛn bin dɔn tek ɔlrɛdi nɔ bin de de. Ivin di Dutch consular na Sierra Leone nɔ bin de de. Na drɔg dil? No, it's not a statement, it's a question. Way una tek di tu pipul dɛn frɔm CID, una kɛr dɛn go na di Inspector General of Police in yon ɔfis, na de dɛn go arenj ɔltin. Warawere, wi si lɛta se dɛn pe $100,000. Naw di lɔya dɛn de se dɛn nɔ riprizɛnt dɛn o. Dat min to se dɛn nɔ pe dɛn. Dɛn aya dɛn. Dɛn bin de op se, wɛl, dɛn go gɛt dɛn yon savis. Bɔt usay di sɛtulmɛnt go mek naw, wɛl, dɛn nɔ miks dɛn de. Bɔt egen, aw i kam bi fayv pipul we na fo pipul gɔvmɛnt tɛl wi bɔt? We una go mek di dil, di lɔya dɛn nɔ bin de de. Salon. Na tru se na $100,000 dɛn pe? Ɔ dɛn pe pas dat? So aw yu tink to se dɛn go tek wi kɔntri ba, Papa Godfather? Wi arɛst pipul dɛn? Imajin wi arɛst dɛn bikɔs dɛn kam wit plen na wi kɔntri. CID, di Criminal Investigation Department, de du di invɛstigeshɔn. Thomas Dixon se di Inspector General of Police kɔl mek dɛn kɛr di paylɔt ɛn a Dutch citizen we wi nɔ bin no sɛf se de amɔng dɛn. Dɛn sɛtul. A de aks, na drɔg dil? Dat las Frayde, dat na bin Tɔsde. So Thomas Dixon de se di Frayde afta di clandestine settlement, the five suspects were escorted by a certain major, militri man kam insay, to Lungi International Airport. Na so dɛn tek travul. Waw. Yɛ, na mejɔ ɛskɔt dɛn. I ɛskɔt dɛn. CID nɔ ɛskɔt dɛn. Dɛn yon wok bin dɔn dɔn. I se kɔntrari to wetin dɛn se, dat na di gɔvmɛnt, di lɔya dɛn se dɛn nɔ pe no $100,000 on behalf of five suspects. Dɛn se di ɔfisa dɛn we invɛstiget di stori, dɛn vɛks bɔt di mana we dɛn bin sɛtul dis tin ya. Bikɔs dɛnsɛf bin dɔn op se dɛn yon de kam kɔmɔt. Nɔ so? I se ditels go de kam bay in ɛdishɔn dɛn we i go de pul. E, bra, trɔst mi. Trɔst mi. Wet fɔ di ditels dɛn. Lɛ wi yɛri ba. Wetin rili apin? Bikɔs dɛn kam kech mi se wan CID man bin dɔn go trɔsɔl. Mysterious plane, mysterious settlement. Dɛn se na di IG na in ple di rol. Yɛ. So afta Thomas Dixon dɔn tɔk dis, wɛl, a se Thomas Dixon de go mek lɛk fɔ se na i sabi ɔltin. Wɛl, a go gi yu shɔki naw. Until yu se nɔbɔdi nɔ pe $100,000, wi de kam sho yu se na wi pe di $100,000. Yɛs. Ɔ, nɔ sabi sɛf. Na Salon. A Freetown-based lawyer dɔn kɔnfam fɔ se na in pe di $100,000 on behalf of the suspect pan that mysterious settlement of that mystery landing plane na Lungi Airport. Investigation dɔn rivil se tu prominent chambers dɛn na Freetown, dɛn de klem se na dɛn riprizɛnt di sɔspɛkt dɛn, ɛn at no point fɔ se dɛn si dis lɔya naw we de klem se na in pe di $100,000, dɛn si am pan dis kes. Wetin mek wi yon kɔntri tins dɛn nɔ go go jɔs smut? Lɛ wi jɔs klap an klap fut ɛn se, wɛl, tɛl Gɔd tɛnki, ɔltin dɔn dɔn. Yu nɔ ɔndastand? Oke, lɛ a ɛksplen am lɛ yu ɔndastand. Thomas Dixon bin dɔn gɛt leakage frɔm di lɔya dɛn we se na dɛn riprizɛnt di sɔspɛkt dɛn. Dɛn klem se nɔto dɛn bin go pe no mɔni, da $100,000, nɔto dɛn. So we Thomas Dixon put dis awt, na in ɔda lɔya kɔmɔt naw se, wɛl, na in go pe di $100,000. I ivin gi risit. So di lɔya dɛn we bin de riprizɛnt di sɔspɛkt dɛn, de se, dɛn tu de se, nɔ, dis wan wi nɔ ɛva si am fɔs we wi bin de dil wit dis kes. Dat di wan we se na in go pe. Dɛn se dɛn nɔ ɛva si am we dɛn bin de dil wit di kes. The Freetown-based lawyer said that he was not at the AG office when they made the decision to settle. Rather, he pleaded on behalf of his client for the matter not to be charged. So di lɔya, in de se, wɛl, we dɛn wan dɛn de tɔk se dɛn nɔ bin si am we dɛn bin de dil wit dis. I se i nɔ bin de na di Attorney General in ɔfis. So usay una sɛtul dis? Na di Attorney General in ɔfis ɔ na di IG in ɔfis? Nɔ, jɔs wan no usay di sɛtulmɛnt tek ples. Di wan we de klem naw we pe, i se i nɔ bin de na di Attorney General in ɔfis we dɛn mek di disishɔn fɔ sɛtul. Rather, in plid on behalf of in clients, di wan dɛn we dɛn arɛst, fɔ mek dɛn nɔ go chaj dɛn. Meanwhile, sources from the police said that the Inspector General of Police, Fayia Sellu, was not part of any settlement and that all they did was to investigate and forward the matter to the Law Officers Department, noting that it was the Law Officers Department we tek disishɔn fɔ sɛtul. Fayia Sellu dɔn pul in yon de, se nɔto in. Bɔt dɛn bin kam kech fɔ se Na di IG in ɔfis dɛn kɛr di pipul dɛn go. Naw, polis sɔs de se, nɔ, nɔto ya dɛn kam wit am o. Ɛn wi bin dɔn kɛr di mata go na Law Officers Department. So na Law Officers Department, na dɛn. Oke o, wi de fala dis stori. Dis stori, wi de fala am. Foreign currency receipt, Bank of Sierra Leone. Na di risit a de wach so. Accountant General's Department, Ministerial Building, George Street, Freetown. Receipt number 12346. Dis risit nɔmba sɛf, i shɔk mi o. 12346. Ha! Na coincidence? Na jɔs wan no if na coincidence fɔ lɛ di risit nɔmba bi 12346. Yu gɛt, if dɛn se 12345, dɛn fɔ se, e, dɛn dɔn fek am. Oke, na coincidence. Reference transaction deposit slip number, teller na Jalo A. Deposit. The following cash deposit has been credited to your account. Cash deposit? Wow. Cash deposit. Eh? Ah! Bɔt dis tin de shɔk pɔsin o. Na di risit a de wach, na kash dɛn go wit, kash. Cash, $100,000 worth of cash. Hey, yeah. Nɔto bank transfer, no natin. Kash. Usay dɛn pul am? Amount deposited, $100,000. Amount credited, 2,260,900 new leones. Exchange rate, 22.609. Name of depositor. Payment of $100,000 at 22.6090 IRO, fines, remorse de. Bɔt dɛn skrach di pɔsin nem we pe. Ramos de Leo Guirado and three others. So ivin na ya, dɛn stil de klem se na fo pipul. Na fo pipul. Denomination deposited, $100. Unit, 1,000 units. Value, $100,000. So na dɔla beng beng dɛn go wit, $100,000. Yeah, Papa Gɔd. Una shɔ se wetin una de tɛl wi bɔt dis plen na tru ba? So dɛn pipul ya, dɛn kam insay wit di mɔni? Eh? Di lɔya se na in plid, bɔt na di $100,000 beng beng. Nɔto bank transfer o, kash, kash dipɔzit dɛn go wit am. 100, $100, 1,000 units. Dat na bes ɔn dis risit o. Bikɔs di fɔs wan dɛn se, wɛl, dɛn ɔda tu dɛn de klem se nɔto dɛn bikɔs na dɛn bin de dil wit di kes. So dɛn se dɛn nɔ pe. Wɛl, na in dis wan i kam kɔmɔt naw se, wɛl, mi na mi pe. Luk di risit. Na di risit a rid fɔ yu so. Cash deposit, $100,000. Gɛt am na Salon. I ledɔm. Wow. That's what's up. That's what's up. That's what's up. Land that we love. Na Salon, natin nɔ de sis fɔ amez mi. A, beg ya. Oke. Dɛn bin se, o, clandestine we de pɛk wi. Na risit dɛn kam sho wi so. I lɛf to yu fɔ biliv naw se, o, dɛn nɔ pe di mɔni ɔ dɛn pe di mɔni. Bikɔs sɔntɛm pipul bin se, o, bikɔs na kash, i go at fɔ tres. You know how careless this administration bi, ɛn? Yu mɛmba we DJ Base aks Francis Ben Kaifala, we i tɔk se, o, Paran dɔn go pe di mɔni. Na in DJ Base aks Francis Ben Kaifala se, una bin chɛk usay i pul di mɔni? I se nɔ, dɛn nɔ de chɛk fɔ dat. Na Salon, fambul dɛm. Yɛ? Lɛ wi bia o. Na di land dis we wi gɛt, we man de ɔt fɔ mɔni. So bikɔs man de ɔt fɔ mɔni, natin nɔ de stɔp man dɛn fɔ du wetin dɛn want fɔ du. Wi jɔs pre se i kip wi pipul dɛn sef, yɛ, frɔm drɔgs. Welcome on board, Alpha. Wetin yu gɛt on dis wan, sa? Yes, sir. Thanks for having me. And as always, thank you to Super Host Friend, a wonderful dynamic analyst. A tink tide na Satide ɛn ɔltin go. I will start with the APC and then talk about the economy, and then, of course, I will wrap up. Fɔ mi, a tink dis na mi pasɔnal advays to di APC pati. Yu si, if dɛn kɔntinyu dis divayd, dɛn go ɛksplen with no evidence 2028. If dɛn kɔntinyu wit dis atityud, dɛn go ɛksplen 2028, ɛvidɛns nɔ de. If dɛn want, lɛ dɛn put tripartite fo tɛm. We di pɔsin dɔn win di ilɛkshɔn, we di Electoral Commission ɔ kɔmishɔna dɔn anawns se dis dɔn win, he has total rights, total control over the judiciary. Go le yu kɔmplen. Go du wetin yu want fɔ du. Ilɛkshɔn nɔto di de we dɛn de se, na tide na ilɛkshɔn, nɔto de yu de win am. Ilɛkshɔn stat frɔm di tɛm we dɛn de anawns se ilɛkshɔn de kam ɔ di ilɛkshɔn de so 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 tɛm. So na dis APC pati, na dis dɛn nɔ sabi. SLPP win dis 2023 ilɛkshɔn, nɔto di de we di ilɛkshɔn apin dɛn win am. They have been working on it. If dɛn sidɔm, dɛn skata dɛn pati, dɛn tink se ilɛkshɔn ɔ we kam pan pati biznɛs, ɔ, yu no, sɔm pipul nɔ impɔtant, sɔm pipul impɔtant. Ilɛkshɔn na nɔmba. Ɛvri individyual na wan vot yu de riprizɛnt. Nɔto tu, se bikɔs mi na pati lida ɔ mi na dis, so dɛn de kɔnt mi tu tɛm. Nɔ, na wan. So every individual is important. A tink wetin mi go advays dɛn with regards Dr. Samura, lɛ dɛn du tins with respect and with love. Usay rɛspɛkt de, dɛn go no aw fɔ aproch Dr. Samura. Usay lɔv de, dɛn go si am as dɛn ɛlda brɔda. Bɔt if dɛn tink se dis kayn we we dɛn de biev so go gi dɛn sɔksɛsful rizɔlt 2028, in fact, they are joking. Di tin we dɛn de fel fɔ rialayz, dis Dr. Samura Kamara kepebul fɔ hinder dɛn fɔ win 2028 ilɛkshɔn. I capable because he has the grassroots. He's in the heart of the grassroots. Udɛn dɛn pul wan pɔsin rayt naw we pɔpyula rich Dr. Samura Kamara na di APC naw, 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 lɛ dɛn pruv am. So if dɛn tink se dɛn kin trit am ɛniaw, tɔk to am ɛniaw, it's a sad mistake fɔ dɛn. Na di sem tin dɛn du ivin wit di fɔma prɛsidɛnt, Dr. Ernest Koroma. Wi si insay America, Obama went all around de kampen fɔ in pati. Wɛn di SLPP, they are very smart. Wɛn dɛn no se yɛs, Ernest Bai Koroma will be a sober tool fɔ mek i influence the outcome of the 2023 election, sɔri, 2018 ilɛkshɔn. So wetin dɛn du? Dɛn put faya ɔl kayn we. I nɔ fɔ bi pat pan pɔlitiks. I fɔ rizayn. I fɔ ritaya. I fɔ dis. Yu dɔn fos pipul fɔ ritaya. In fact, to the extent di SLPP de kɔrɛkt APC insay dɛn yon pati bak. O, na so una fɔ ɔganayz unasɛf. Na so una fɔ mek. Na so una fɔ dis. O, una dɔn se in na prɛsidɛnt fɔ layf. In na dis. They knew very well that one of the strong pillar we bin fɔ shek di 2018 ilɛkshɔn was Ernest Bai Koroma. So they shield him out. So na di sem tin dɛn dɔn si. Dr. Samura Kamara, a de tɛl pipul, di we we i pɔpyula, di we we di pipul dɛn, di grassroots de rɔn am biɛn da padi. If APC nɔ tink smat ɛn se, yu no wetin, he is force for reckon with. He is force for reckon with. Lɛ dɛn go bak na di drɔin bod ɛn go tɔk to da pa. When you look at the dollar, people might think, "Oh, it's stable, it this, it that." Bɔt lɛ wi go bak dɔŋ, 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 dɔŋ. Wetin de apin na di makit? A fala ɔp Edmond Abu on dis, we dɛn se dɛn dɔn ridyus fyuɛl, dɛn dɔn dis, dɛn dɔn dat. In fact, according to Rama Okotam, they say they should have reduced the cost of fuel more than this one, and i fɔ riflɛkt on transportation and at the cost of things na di makit. Bɔt na onli Salon dɛn de ridyus fyuɛl, akɔdin to dɛn o, i nɔ de riflɛkt on the price of transportation and the economy and the commodities dɛn we de go tru na di makit. Bɔt wɛn dɛn inkris am, i de afɛkt ɔl dis tin dɛn. I de afɛkt di commodities dɛn na di makit, i de afɛkt prays, transpɔt prays. So guess what? Da strategy we dɛn yuz se na in dɛn de yuz fɔ, I don't know aw dɛn kɔl am o. Se na in dɛn de yuz fɔ mɛzhɔ mek prays nɔ go ɔp, lɛ nɔ dis, lɛ nɔ dat. A tink da strategy de nid fɔ be revisited. Na di sem strategy dɛn se dɛn de yuz fɔ rɛs. Wi de fɔgɛt se rɛs bak de kam go ɔp afta dis Disɛmba we de kam so. Bikɔs akɔdin to da Finance Act, wi go stil de kot dɛn tin dɛn ya. Dɛn de ad anɔda 5%. So if wi tink se tins de kɔntinyu fɔ bɛtɛ, na di ɔpɔsit. Instɛd, we dɛn want fɔ mek, yu sho wi fams dɛn we dɛn de du avɛstin. But when you look those farms, they cannot feed just one community sef. When you look those farms, they need more resources. We are looking at the government's Big Five, we na di game changer. Ɛn nɔmba wan na agriculture. Up till today, fɔ mi, ɛkskyuz mi, mi ɛn mi risach, di we mi de du mi risach tim, a nɔ wan de yɛri se di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone, bikɔs ɔf dis food secure, we dɛn nɔmali Salon man go slip angri or whatever yu want fɔ kɔl am, Feed Salone. Di gɔvmɛnt dɔn briŋ spɛshalays agriculturist dɛn o, tul dɛn o, impruv varieties of seed dɛn o. Up till today, mi o, mi, I stand for be corrected o, mi, a nɔ si am. A nɔ si am. Di onli tin we a yɛri na fataliza. Ɛn yu go pruv mi rayt, na dis sem platfɔm, the same fertilizer was out there in the market for sale. Ɛn i gi an insight at which a tink se di gɔvmɛnt bin fɔ dɔn ebul fɔ lɛkɛ rɔn dɔŋ dis Free Feed Salone projɛkt kwik. Ɔl di rijɔn dɛn we wi gɛt na Salone, dɛn spɛshalayiz, dɛn gɛt patikyula krɔp we de du wɛl. Na dɛn rijɔn dɛn de, ɔ dɛn say, dɛn distrikt dɛn de. Na bes ɔn da statistiks de yu de sɔpɔt dɛn rijɔn dɛn de. I will give an instance. Bo, wi no se kasada de du wɛl na Bo, Bo gari, na in mek da tin de pɔpyula na di sawt. Aw wɛl di gɔvmɛnt fɔ ɛmpawa, lɛ dɛn introdyus mɔ gari. Go Kabala, agrikɔlchɔ de, a min, vɛjitebul de du wɛl, tomatos, karɔt. Aw wɛl dɛn go gɛt gud gud sid dɛn? Wi bin tɔk bɔt di Kabia factor na ya. Gud gud sid dɛn we go mek dɛn fama dɛn de ɔ dɛn gadina dɛn de, ivin di wan dɛn na mawntin, di Regent, di Gloucester, aw dɛn go ebul fɔ ɛmpawa dɛn, lɛ dɛn prodyus mɔ. Bɔt lɛk a se, ɛni projɛkt we una si di ɛnd det de 20 ɔmɔs yanda, no se na projɛkt we nɔ de ebul fɔ ol udat de implimɛnt am akawntebul. Di Feed Salone nɔ gɛt wetin dɛn de tek fid Salone. Jɔs si lɛk we di gɔvmɛnt bin se, "O, wi de bring nyu dayrɛkshɔn." Which direction? Wi jɔs yɛri nyu dayrɛkshɔn. We never ask where or what is the new direction all about. So di sem tin na ya, dɛn se dɛn de fid Salone. Wetin dɛn de tek fid Salone? Is it rice? Which crop? That is, you know, these are some of the relevant questions mi de ɛkspɛkt se wi jɔnalist dɛn fɔ de aks we pɔlitishan dɛn de kam fɔwɔd fɔ se tins, so dat di leman go ebul fɔ ɔndastand dɛn big big Inglish we dɛn de yuz. So fɔ mi, a tink mi yon rɛkɔmɛndeshɔn, wi stil de wet fɔ di Ministry of Agriculture. Una kɔnɛkt wit fama. Una ɛp pipul nɔto pas dɛn bi mɛmba ɔf SLPP ɔ dɛn link connected to politicians. If wi want fɔ sɔksid fɔ fid Salone, una ɛp generously. Bikɔs ɛvribɔdi we de wok fam yanda, a biliv se go ebul fɔ fid wan, tu, tri pipul. If nɔt, at the end of the day, wi nɔ go ebul fɔ ol dɛn akawntebul bikɔs dɛn nɛva tɛl wi wetin dɛn de tek fid Salone. Dɛn nɔ tɛl wi wetin ɛn wetin dɛn go du fɔ mek wi ebul fɔ fid Salone. Thank you very seriously, sir. Thank you very much, Alpha. You're always welcome, sir. Welcome on board, Tony. Wetin yu gɛt fɔ wi? Yeah, Abraham, thanks for having me. A tink se dis wik, wi... Yeah, sɔri, lɔ. A tink dis wik, di mejɔ tin ɔ mejɔ tɔpik dis wik na di ishu we gɛt fɔ du wit Dr. Samura Kamara. Ɛn a tink se jɔs lɛk we a want fɔ tek a leaf frɔm wetin Alpha se, yu ɔndastand? Yu no, in ɛvritin, rɛspɛkt pas ɛnitin, yu no. Wetin mi kin tɛl pipul dɛn is dat di ɔda pipul dɛn we mi ɛn dɛn kin tɔk pɔlitiks, a se if dɛn fil se Dr. Samura gladi we i lɔs ilɛkshɔn, I mean, the man is depressed. You understand? That man is really, really depressed. And at this state we i de rayt naw, imajin yu dɔn rich da pɔynt we yu tink se, misɛf sɛf want fɔ bi prɛsidɛnt. This is not like the first time i dɔn go. You understand? I dɔn kɔntɛst 2018, i lɔs. This is 2023 again, i lɔs. I mean, i de go tru a cycle we if yu dɔn de na dɛn kayn pozishɔn dɛn de, ɔ pipul dɛn de, yu ɔndastand, yu go no se da man at this moment, nɔto dɛn tin ya fɔ de apin. A tink se di mejɔ fokɔs we di pati fɔ fokɔs ɔn, ɛni ɔda pɔlitikal pati we wi gɛt na da kɔntri de, na fɔ aw dɛn fɔ sanitize di sistɛm, we na dis tripartite tin dɛn. Because if all those things or 90% of those recommendations been implemented, a tink se wi ilɛkshɔn, wi nɔ go de fɛt. Wi nɔ go de aks tumɔch kwɛstyɔn afta ilɛkshɔn dɔn pas. Bi it SLPP, APC, bikɔs SLPP nɔ go de na pawa fɔɛva. Ɛn tumara, if di sistɛm sanitize, dɛn sɛf go ebul fɔ aks kwɛstyɔn if sɔntin go rɔng. You understand? That's why most times I said you don't set bad precedent. Bikɔs wɛn yu sɛt a bad precedent, i go kam bak ɛn ɔnt yu. Ɛn wɛn i kam bak fɔ ɔnt yu, yu nɔ go gɛt a vɔys. Yu ɔndastand wetin a min? I jɔs lɛk wɛn wi no se there are certain recommendations dɛn we dɛn bin mek, we Justice Cowan, the late man of blessed memory, bin mek afta we i du da constitutional review. So many tins dɛn de we i highlight we should have been changed, but they didn't change them. Yɛs, wi nɔ go kray ova spilt milk ɛn bigin de kray ova di past, bɔt aw wi go fiks di sistɛm? Now, this is an opportunity for them to fix the system. And if you have an opportunity like this to fix the system, a tink se this is utmost important. Wherein dɛn, bifo, instead of dɛn de tink bɔt se, hand over key, hand over this, they should galvanize support and see how they can able to make adjustments. Ɛn di onli adjustment we yu go ebul fɔ mek rayt naw at this point, na aw una go ebul fɔ communicate as a family. Yu nɔ de communicate as if na wi yon tɛm naw. Yu dɔn go tu tɛm, yu dɔn lɔs, so na wi yon tɛm. Nɔ. A bɛtɛ we de we yu go ebul fɔ communicate am, fɔ lɛ una no se tumara i nɔ go lid to conflict. Yu ɔndastand? Fɔ ɛgzampul, wi ɔl si wetin apin in 2028 ɛn 2018 ilɛkshɔn wɛn the former vice president fil se he was, you know, not treated fairly. He went and formed his own party. That great division de alone. A ɔlwez de se dis, and this has happened twice, bɔt di pipul nɔ de fala di istri. Da brek we Sam Sumana brek in 2018 caused APC fɔ lɔs da ilɛkshɔn bikɔs dɛn lɔs Kono. Yu si aw mɛni sit we C4C kech we dɛn gɛt? That's one thing. Yu si di sem tin ripit egen dis 2023. Pipul dɛn de we nɔ de lay, se, "O nɔ, yeah, we win the election." I'm not saying SLPP didn't win the election out with, but APC, those areas, just like we I say, politics is number. Faction we de se, "Nɔ, dɛn de impɔtant, dɛn nɔ impɔtant." No, everybody is important because everybody gɛt wan vot. Yu ɔndastand? A tink se this is the time we dɛn fɔ fil se ɛvri stakeholder we gɛt se na di political party is how they can bring them on board. You can't bring them on board wɛn yu de kriet a division. So it's like di math we yu de wok, we yu de kriet, na plus wan, minus wan. So yu nɔ de ɛva gɛt addition. Di kayn equation we dɛn fɔ de wok rayt naw, na equation we na plus, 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 plus ɛn plus. Gɛt ɛvribɔdi, all facets, all stakeholder we yu no se, probably even Mohamed Bangura is a stakeholder na dɛn pati bikɔs i stil gɛt ɔda pipul dɛn we lɛk am. Ɛn i stil de riprizɛnt a whole constituency we na in na honourable. A tink se fɔ ɔl di ɔda pipul dɛn we dɛn fil se yu dɔn diliva, yu no se yu dɔn du wetin dɛn kɔl, yu gɛt fɔ opin di spes. Yu gɛt fɔ alaw ɛvribɔdi fɔ crisscross. That have been the case. Ɛn na so wi ilɛkshɔn nɔ de de. Yu ɔndastand? Wi nɔ de se skirmishes dɛn nɔ de apin. Di misunderstanding dɛn, fights, dat nɔ ɛva bin, wi ɔlwez de si am na wi ilɛkshɔn process. Wi ɔlwez. Dat nɔto tide fɔ se. Yu ɔndastand? Bɔt i ay tɛm fɔ lɛ, a tink se, bikɔs di essence we mi de tray fɔ se fɔ lɛ APC bi formidable. Wi want fɔ si opposition we formidable na Salone. Nɔto fɔ lɛ yu de criticize nɔmɔ. Bɔt wɛn yu gɛt an opposition we very formidable, yu fɛn ɔt se there are certain tins dɛn de we yu go serve as a checks and balance. Wɛl, nɔto fɔ lɛ yu de criticize di gɔvmɛnt in pawa, because absolute power corrupts absolutely. Bɔt wɛn yu gɛt unasɛf sɛf na una yon ɛnd, una unite, una de ebul speak in one voice. If certain tins dɛn de, jɔs lɛk we wi de tɔk bɔt da toll gate. Da toll gate na wan tin we, fɔ mi, piss me off ova APC gɔvmɛnt di las tɛm. Bɔt dɛn nɔ ivin kɔmplit 50% of the road yet. 50% of that toll gate, dɛn bigin kɔlɛkt di mɔni na wi an. So it's like basically what they were collecting is what they were using on the road. So way mek wi of the government by then, or APC by then, nɔ put toll gates, lɛ wi de kɔlɛkt da mɔni de, wisɛf de mek di rod? Because it's the same road we wi bin gɛt. Di sem ayway we wi de yuz fɔ go, sem Mashaka. Na in dɛn jɔs kam mek on the other side. Di sem Ogu Bridge. Natin nɔ wetin, dɛn jɔs kriet the other side of the road. Na di sem Ogu Bridge pipul dɛn de yuz. So way mek wi, yu ɔndastand, as we a se wi, di pipul of Sierra Leone or the government by then, nɔ ɔndatek da venture de ɛn se, oke, wi de mek di rod, bɔt wi go put tol. Wi no se if situation tranga, Kɔntri tin kam ad. Wi go gɛt maynd fɔ se, oke, wi de sɔspɛnd the collection of toll because things are difficult right now, especially we di COVID ɛn Ebola bin de. Bɔt nɔ, dɛn stil go ahead and then push da tol get pan pipul dɛn. Jɔs bikɔs ɔpozishɔn nɔ bin de. So di ɛsɛns fɔ mi fɔ de se fɔ lɛ wi gɛt a strɔng ɔpozishɔn. Oke. Operate and transfer. Yu ɔndastand wetin a min? So fɔ mi, a tink se gɔvmɛnt, yu ɔndastand, ɔ di ɔpozishɔn, dɛn gɛt fɔ bi fɔmidebul. Wi want fɔ si sɔm ɔf wi nɔto, a min, mi, a nɔ want kia us pati de na pawa. Yu ɔndastand wetin a min? Na APC o, na SLPP o, wi na sef spes. Lɛk we wi de go, wi go ɛnjɔy wi 2 wik. Sɔm ɔf wi, Salon na di bɛst ples fɔ wi. No say nɔ de na di wɔl we swit fɔ mi rich Salon, bikɔs na de a no se a fri. Na de a no se a sef. Yɛ, we wi de tɔk, pipul tink se, "O, nɔ, Amɛrika sef pas Salon." Mi, a fil se Salon sef pas am bikɔs a nɔ si nɔbɔdi tek gɔn na Salon, go na shɔpin sɛnta, go shut pipul dɛn. A nɔ wan de si pɔsin tek gɔn, go na skul na Salon, go shut pipul pikin dɛn. A nɔ wan de si pipul dɛn go na lɛk wetin apin na Walmart da tɛm na Virginia usay, i go shut in kɔmpin, in kɔlig dɛn. So fɔ wi, wi fil se Salon, even though things are hard, dɛn se di fri po bɛtɛ pas tayt jɛntri. Yu ɔndastand? Even though things are difficult na da kɔntri de, sɔm ɔf wi stil rigad Sierra Leone as the best place on earth. Yu ɔndastand wetin a min? If yu want fɔ kriet yu yon Amɛrika na Salon, yu de kriet am. If yu want fɔ kriet yu yon UK na Salon, yu de kriet am. Yu want kriet China ɔ Canada ɔ whatever na Salon. If yu bil yu os, yu want fɔ put ɛvritin we yu fil se yu de ɛnjɔy, we de na yu os na Amɛrika, yu de stil du am na Salon. Yu ɔndastand? So sɔm ɔf wi, wi jɔs nid da spes. Na in mek wi de tɔk fɔ mek, nɔto se wi de kɔndɛm gɔvmɛnt, wi de wetin. Ivin we wi kɔndɛm, wi tray fɔ fɔsta sɔlyushɔn ɔ ɔltanativ. Se if gɔvmɛnt kin du dis we, if gɔvmɛnt kin tek dis aproch, tins go bɛtɛ fɔ ɛvribɔdi. Bikɔs na dat wi nid. Lɛk we wi de kray fɔ layt, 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 layt. Yu ɔndastand? Ivin wetin US Embassy post the other day, I think was on Thursday and everything. Yu si am de, a post am na di grup. We dɛn de tɔk the importance of power. We pawa de, ɛvribɔdi across the board go ebul fɔ gɛt sɔmtin bikɔs wetin mek ivin di smɔl pipul dɛn we de ɔpret, we wi kɔl SME, small medium enterprise biznɛs dɛn, dɛn wan we de smɔl biznɛs dɛn we de sɛl jinja bia, we de sɛl ays, we de sɛl yogɔt, we de mek, dɛn mɔs mek prɔfit bikɔs wetin mek i gɛt da smɔl friza, i go tay ays, i go tay ays blɔk, i go tay jinja bia, i go sɛl, i mek smɔl tin we i go de ebul fɔ gi in pikin dɛn lɔnch fɔ go skul. Yu ɔndastand wetin a min? So fɔ wi, bɔku tin dɛn de we wi de ɔlwez de plid to gɔvmɛnt: gud ɛlt, wata, layt. Fɔ layt na di pridominant wan we na di most impɔtant tin we ɛvri pat na di wɔl, ɔnlɛs say we wi de se wi de ɛnjɔy, we wi ɔl de liv na di wɔl, na layt mek di difrɛns. It's light. So na mi yon tek na de, Abraham. Thanks so much for having me. Thank you very much, Tony. You're welcome. Usfriend, wɛlkɔm, sa. Wetin yu gɛt fɔ wi tide? Yɛ, tɛnki, Triple A. Tɛnki fɔ tɔk wi tru. Ɛn tɛnki fɔ gi mi di platfɔm. Ɛn yu dɔn bring a lot insay di wik we apin, ɛn yu kap egen sɔm tin dɛn we impɔtant insay yu las sɔbmishɔn. Regarding, lɛk, di Air Salone, yu tɔk ɔf dis harmonization of this Soul Agents sand-based dimension stone. Dɛn yu de si naw egen dis ishu ɔf di tripartite ɛn di APC. Bɔt wetin yu de si naw? Bikɔs, lɛk Salone, wi dɔn gɛt infɔmeshɔn. Wi gɛt dis infɔmeshɔn, di statistics. Bɔt wi stil gɛt di chalenj ɔf aw wi de tɔn arawnd di infɔmeshɔn dɛn to yusful wan. Di wan dɛn we gɛt am, a min, say dɛn de put am, dɛn de stɔ, dɛn nɔ de go fɔ go no wetin i de du bikɔs aydia dɛn na pɔlitiks. Bɔt si naw aw yu go ebul, di prɛzɛnt aydia we dɛn de gɛt na divɛlɔpmɛnt, aw yu go yuz am fɔ lɛ da divɛlɔpmɛnt go go in yon we instead of a nashɔnal wan. So na sɔmtin kayn dat yu go yuz am. Yu de si bak infɔmeshɔn de bɔt statistics regarding, lɛk, wi mayns, wi stons, dɛn ston dɛn we na dɛn kwari stons. At di tɛm a bin dɔn sɔbmit, but that was a year, i dɔn te smɔl, we a tɔk ɔf wi ɛskapmɛnt na Salone. Ɛn sɔm ɔf di eria dɛn we a chaj, wi gɛt ston dɛn we dɛn de kɔt. Ɔlso dɛn tayp ya naw, dɛn gɛt ɔda ston dɛn, bikɔs dɛn gɛt di metamorphic wan, dɛn gɛt di granayt, dɛn de kɔt am, sɛl am awt, bikɔs dɛn gɛt satin yus fɔ am. I bin dɔn de apin fɔ yias. In fakt, di wan dɛn we bin de kɔt biɛn da Uriel Mountain, dɛn na di metamorphic fɔ go na di si pat, na sɔm Israelite grup. Dɛn bin dɔn de de. Ɛn dɛn bin dɔn de de fɔ lɔng. But the point is, infɔmeshɔn de de, ɛn dɛn wi de gɛt sɔmtin we wi nɔ de no aw fɔ tray yuz am, ɛn dɛn wi de gɛt infɔmeshɔn we wi nɔ de yuz. Ɛn dɛn wi gɛt intɛlijɛns egen ɔf pɔlitishan dɛn we di intelligence we dɛn gɛt fɔ lɛ divɛlɔpmɛnt go de, i de na fɔ dɛnsɛf, ɔ dɛn nɔ de no aw fɔ pas am ɔn. Yu de si ivin di challenges we de de na APC. Sɔm pipul dɛn de stil gɛt di nɔlɛj we dɛn fɔ transfɔm fɔ divɛlɔpmɛnt, bɔt ɔl i de go na fɔ transfɔm ayda sɔntin we de gen dɛn pɔlitiks. So these are the challenges we wi de fes. So yu tɔk ɔf dis MCC scorecard ɛn aw wi gen de insay di wik. Bɔt di pɔynt ɔf aw dɛn de asɛs wi, i kin dawtful to pipul dɛn aw dɛn de si am awt, bikɔs if di mɛtɔd we dɛn de yuz, we na fɔ jɔs chɛk yu, yu ɛn di wan we gɛt, ɛn udat de usay di wan dɛn we nɔ de gɛt bay pasɛntej, bikɔs na simpul math, ɛn dɛn se wɛda una kɔntri GDP, na gross national income nɔ go rich ova 2,000 US dollars per capita, wan pɔsin fɔ yuz. So dɛn kɔntri dɛn de we pas, so na de wi de mɛzhɔ una. Ɛn wi na usay wi de, na jɔs 510 per capita, which is quite small when you look at the nations. So if there is a development we wi de ɛkspɛkt frɔm dɛn say dɛn de we dɛn de skɔ wi, na fɔ lɛ pipul dɛn tray no se dis skɔ ya nɔ min ɛnitin mɔch. Fɔ se tumara wi de lin ɔn dɛn fɔ lɛ wi gɛt political gains, bɔt scores, bɔt lɛ wi tray no wetin wi de du. Ayda na a rimaynda ɔ na fɔ kam tiz wi fɔ sho wi se dis, una gɛt fɔ du dis. Bɔt sɔm ɔf dɛn, dɛn de pas, una no se bak dɛn instityushɔn dɛnsɛf na ɔpret dɛn de ɔpret, we dɛn want fɔ gɛt a hold of dɛn yon administreshɔn. In other words, dɛn nɔ go se lɛ wi instityushɔn kam lɔk wayl una de fɔnkshɔn. So, bɔt dɛn go want fɔ mek shɔ se dɛnsɛf de gen dɛn yon say. But it's a matter of aw una go tap wetin dɛn de tɛl una fɔ du, bɔt na wetin una de gɛt frɔm dɛn. Bɔt nɔto fɔ dipɛnd ɔn dɛn, bɔt wetin una de gɛt at a moment fɔ se if una dɔn tay agrimɛnt de, wɛl, una kɛri ɔn. But it's a matter of aw wi de spin arawnd wit nɔlɛj ɛn aw kɔntri dɛn go ebul fɔ gɛt wetin dɛn nid frɔm de. Tɔk ɔf Samura stil in rispɔnsibiliti wit di APC, wit wetin de apin. Wi tɔk ɔf stil egen abawt di eria wherein yu de tɔk ɔf aw dɛn de ebul fɔ persecution. So it's almost like naw di persecution, we na di mɛmba dɛn de fred se wi nɔ go kɔmɔt na strit. Bikɔs if wi kɔmɔt, wi go dɛmɔnstret, dɛn de kil wi. Lɛ wi wet ya for the coming of the Savior. Bɔt di kwɛstyɔn fɔ di Savior naw, na da fet de di pipul dɛn de put, yu no, di lida. So aw yu kin pul dɛn awt ɔf da wetin fɔ yu wɛn dɛn de wet fɔ sikyɔriti fɔ lɛ dɛn go kɔmɔt as a democratic action? So as sɔmbɔdi go se a tinap ya, a tɔk sɔntin, ɔ a tek mi plakad, a go sho am, dɛn go no se a gɛt rayt, a nɔ go ɛksid, dɛn go no se dɛn gɛt trɛshol fɔ lɛ yu go dɛmɔnstret. Na we yu mek akshɔn, so if yu gɛt plakad nɔmɔ, na fɔ satin tin dɛn go alaw yu. Ɔl ɔf dis rifɔms. So yu fɔ si se aw yu di lida go aproch dɛn naw. Bɔt yu mɛmba dɛn bak ɔp di grup, yu go se bikɔs yuniti nɔ de, dɛn nɔ go kam fɔ sɔpɔt. It's that day naw yu kin se, wɛl, yu fɔ gɛt gud frɛnds dɛn we go ebul fɔ ɛp yu fɔ fala di rayt pat. And getting the good friends is a matter of you knowing them and them knowing you. Bɔt if egen, making friends nɔ de wok awt, bikɔs di wan we yu wan mek frɛn, in gɛt a pɔpɔs. Dɛn insɛf nɔ go wan mek frɛn bikɔs in gɛt a pɔpɔs. But we are all saying we are friends. So i bikɔm fɔni wherein di frɛnds dɛn de, bɔt na friends of purpose, ɛn dɛn de fɔ lɛ dɛn kam bring a unity. Na i nɔ go de. So na lɛk grup ɔf mɛmba dɛn pan da pati de, they are all party members, bɔt dɛn gɛt difrɛn pɔpɔs. So yu kɔl dɛn pati mɛmba, bɔt difrɛn pɔpɔs, bikɔs dɛn de gi di sawnd naw mɔ to di pipul dɛn we de wet fɔ di infɔmeshɔn. Ɛn wɛn di pipul nɔ gɛt infɔmeshɔn, na fɔ dat dɛn de lawd awt dɛn vɔys, bɔt dɛn onli lawd am awt to di smɔla kɔmyuniti ɔf di wan dɛn we de na di pati. So, bɔt na nationwide, i de bi a prɔblɛm, bikɔs wɛn tin dɛn go leta to, lɛ wi nɔ se nɔmal, dɛn ɔl go, dɛn wi go se, wɛl, i dɔn kam nɔmal. Bɔt if yu nɔ go to di dayrɛkshɔn we wi gɛt fɔ prɔfit ɛvribɔdi, we nɔ go bring ɛnitin egen abawt se, a nɔ gɛt rayt fɔ dis, a nɔ gɛt rayt fɔ dis, ɔ na izi walk over, we nɔ go it pipul dɛn tɛm, we na divɛlɔpmɛnt, if na ilɛkshɔn kam, i nɔ go so kɔnsyum pipul dɛn tɛm, we dat gɛt fɔ go ɔsul, i go ɔsul, we na fama, i nɔ go so it dɛn tɛm ɔp ɛn mek dɛn bikɔm victims of egen dɛn yon prɔblɛm. Bɔt as yu de se egen, yu might se, wɛl, na dɛn bin dɔn de kuk dis mɛdisin ya fɔ dɛn go gi tritmɛnt. So na a victim ɔf dɛn yon, na dɛn de gɛt a test ɔf dɛn yon mɛdisin as APC members, ɔ na a test, ɔ dɛn want fɔ test ɔda dɛn wit di mɛdisin. So these are the things that wi de se. But it's a matter of part of the medicine we dɛn mek, they are really testing it. Bɔt udat de gɛt di ifɛkt, wi nɔ no pan di grup. Bɔt i de gɛt lɛk a spillover effect to the members. So these are the things we wi de onli op se dɛn go ebul fɔ gɛt, we na action plans. But making action plans is anything, and making a plan, bikɔs yu nɔ go mek an akshɔn yu nɔ plan. Bɔt wɛn yu de mek an akshɔn witawt plan, planning, na de di prɔblɛm de. Na we dɛn kɔl am ivin action plan. Bikɔs bifo yu mek da action, yu go dɔn plan aw i go gɛt fɔ go. Bɔt dis na plan naw we dɔn kam, i nɔ tɔn di we we sɔm dɛn want am, ɔ sɔm dɛn de si am se, bikɔs, but it's a matter of pipul dɛn nɔ no. Bikɔs yu presence i louder than voice. A tink se na in presence of Samura in certain areas, in other words, in presence, se ol ɔn, nɔ go sayn am. But in presence is somewhere else. Bɔt usay dɛn want di presence fɔ se yu presence fɔ aksɛpt wetin wi want fɔ lɛ wi go du, so lɛ wi go disayd. So, but again, a matter of aw dɛn ɔl rich to am, bikɔs wi nɔ no wetin na di conversation we bin de, aw dɛn bin de tɛl am, ɔ aw dɛn bin de se am to am. Yu si? Ɔ aw dɛn de mɛnshɔn, if na bay jɔs phone call ɔ na committee meeting ɔ una de ol sɔntin official, una jɔs de se dis, ɔ sɔntɛm na bay jɔs dɛn WhatsApp group, was something centralized where the information go de, ɔ activities dɛn we una ɔl go du, una de kam kɔna dɛn, una grap bak, una mek decision, ɔ na ɛvribɔdi in opinion. But it looks like na ɛvribɔdi in opinion bin de with individual sayings, wherein pipul dɛn nɔ go gɛda, ɔ if na dɛn ɔl bin gɛda, wɛl, dɛn tray de sho wi those documents we de prove, bikɔs dis na allegations dɛn de mek. Dɛn mek allegation, na mitin una go dɔn mek fɔ mek document se na dis wi mek pan dis mitin. Dɛn lɛkɛ na shɔt mitin. If una nɔ bin de du am, na di tɛm dis una de no se na dɛn tin ya wi gɛt fɔ structure tumara fɔ pati. Fɔ se ɛni smɔl tin wi du, nɔ document am. So we pɔsin argue naw, yu go no se na dis tɔk dis, but it's a matter of planning and execution. Bɔt wi only op se wi go gɛt a better nation wherein wi nɔ go jɔs de de fɔ sɔs, de ɔlwez de go backward for making decision wɛl for development. We hope for a better nation and a better country. Thank you very much, sir. Yeah. Thank you very much, host friend. You're most welcome. Yes, sir. Yeah. Uncle Foday, welcome. Wetin yu gɛt on dis wan? Yɛs. Na gud mɔnin egen frɔm mi say. Wɛl, thanks to ɛvribɔdi we dɔn gi in contribution throughout the week. Di wan dɛn we nɔ de slip, di wan dɛn we de gi dɛn tireless effort fɔ mek dis program, and always, I mean, aw i bi fɔ bi very analytical. You know, at this point, a nɔ fil se ɛni Sierra Leonean go dawt way Salone nɔ de go bifo. Because most of the times wi de spɛn wi tɛm on discussing things that economically dɛn nɔ gɛt no value. If yu tɔk se, o, sɔntɛm ilɛkshɔn, na de, yɛ, na tru. Bɔt wi gɛt tɛm fɔ elections, wi gɛt tɛm fɔ development. But as it is now, yu go na di SLPP, they are focused all na the next flag bearer. The next flag bearer. Na de di fɛt dɔn kɔmɔt so na di SLPP. On the other hand, na SLPC, dɛnsɛf dɛn de pan am right at this moment. So when wi go focus or concentrate on development, actually on issues, aw wi go chenj di situation, a nɔ fil se wi gɛt da tɛm. Wi dɔn mek ilɛkshɔn na ɔlmos 2 years de kam, so wi dɔn du am di rɔng we. Wi de pan ala te tide. When wi go tɔk abawt tin dɛn, aw wi go sɔlv di wata issue, di electricity issue, di ɔda issues dɛn we wi gɛt, di health issues. Anyway, wi nɔ go dawt egen. So again, a de ɔlwez tɔk abawt di press and civil society, we i bi se if dɛn tu tin dɛn ya wok na di kɔntri, wi go si chenj. Another example tide, Thomas Dixon dɔn sho wi am. Lɛk we yu de dawt abawt gɔvmɛnt infɔmeshɔn, na in mek mi a dɔn tɔk am. Apart from Sierra Network, a nɔ de ɛva lisin to gɔvmɛnt infɔmeshɔn. Bikɔs i go ɔlwez mislead fɔ tɛl wi se they are doing the right thing, dɛn dɔn du dis, dɛn dɔn du dis. But the bottom line is, ɔl wetin dɛn dɔn du, usay dɛn dɔn kɛr wi go? Wi stil nɔ gɛt wata. Basic tin, wi nɔ gɛt wata. So a nɔ de lisin. So yu si wetin Thomas Dixon du so. This is what we expect of journalists. Bikɔs yu dipɛn on gɔvmɛnt, dɛn go tɛl yu ɔl di gud tin insay. Polis o de lay, NEC o de lay, ɛni kayn gɔvmɛnt institushɔn de lay, bɔt jɔs put things the right way so that they maintain their jobs. Na dis wi ɛkspɛkt of journalists, fɔ mek i go the other way. We gɔvmɛnt tɛl yu dis, yu go tɛl dɛn se, oke, mi go go stat the other way. Wi go kam mit ɔp. But this is not happening. Luk wetin Awa Samai recently de tɔk as civil society. I tɔk se we as politicians, na in de tɔk so naw. Dis pɔsin we na bin civil society, we dɛn de kam fɔ kam sidɔm tɔk abawt tin dɛn we de bitwin gɔvmɛnt ɛn di pipul. Naw na in de tɔk se we as politicians. Dat min se wi are rayt se, wi bin kɔrɛkt se dis civil society, these are politicians, not civil society representatives. Bikɔs yu de du yu wok, una put di necessary pressure, di gɔvmɛnt, a lot of things dɛn go backtrack bikɔs dɛn no se no say nɔ de we dɛn de fɛn favour. Bifo dɛn apɔynt Awa Samai ɛn dis ɔda ledi na Peace Commission, we na civil society dɛn, Africanist Press bin dɔn pɔblish dɛn nem dɛn, se dɛn de risiv gɔvmɛnt mɔni. Bɔt these are the same people we bin de stand se, o, wi de riprizɛnt di pipul. So these two groups, if dɛn actually stand up fɔ kam wit infɔmeshɔn, fɔ stand tough to di gɔvmɛnt, nɔto wit alala ɔ ammunition o, just on issues, una stand against each other. If sɛf gɔvmɛnt want du dɛn tin dɛn, lɛ dɛn du dɛn tin dɛn. Bɔt as lɔng as una dɔn mek una pɔynt klia, a go wan kɔmɛnd Thomas Dixon. Na wan ɔf di few jɔnalist dɛn. A nɔ no if i gɛt speciality ɔ i jɔs de jɛnɛral jɔnalist. Wɛl, most ɔf di tin dɛn, i gɛt dɛn rayt. Tɛnki, Thomas Dixon. Nɔ giv ɔp. Naw kam to di APC issue, bikɔs we dis tin nɔ wan go awe, wi go stil de tɔk bɔt am. Pipul, a nɔ wan mek yu dawt. Mebi na bikɔs yu nɔ lisin to Liberty, yu nɔ yɛri frɔm Dr. Richard Konteh, we na wan ɔf di pipul we go negotiate pas dɛn mɛnshɔn in nem. Bɔt Richard Konteh dɔn kam tɔk ɔl di ɔda tin dɛn we wi nid fɔ no. There is a conflict between the party stance on this whole issue and Samura in stance on this whole issue. Na in mek yu si se Samura naw, lɛk we uman bak tɔk, wan ɔf di submission dɛn, Samura na jɔs di grassroots ɔ di pati sɔpɔta dɛn i nɔ wan disapɔynt, i nɔ wan kɔmɔt. Samura knows the situation. Bikɔs di pati nɔ bin lɛk fɔ mek i sayn di agrimɛnt fɔ national unity di we i sayn am, ɛn di wɔst na di tripartite. Bikɔs egen, yu aks a kwɛstyɔn tide, se, wɛl, abawt we Samura tɔk abawt se fɔ unearth di malpractice of an election. Yɛs, gɔvmɛnt signed up to that. Se dɛn go investigate di 2023 elections ɛn dɛn mek recommendations. That is also, na de dis pati bin de ol fam, se na ya wi ol. Na in mek if yu si bay di negotiation, na in mek dɛn pul awt at some point. Bikɔs dɛn tɔk se, first of all, di pati dɔn tɔk se, ivin Tchakonte tɔk am na Liberty se, dɛn se, lɛ wi stat fɔs frɔm di rizɔlt. Samura se nɔ, lɛ wi go fɔ electoral reforms. At one point egen, we dɛn kam fɔ kam skwiz nɛk CSL, na in dɛn ECL nɔ wan kɔpret. Na in dɛn kɔmɔt de. Na in Samura tɛl dɛn bak se, una go, una go kɔntinyu di jɔb. So dis na di dispyut dis bitwin di pati ɛn Samura. Bɔt Samura nɔ go kam awt ɛn tɛl pipul dɛn se, na mi na diklɛa PR. So na tu difrɛn tin. Yu si am naw se di kɔt gɛt fɔ lisin to di prɛsidɛnt. Charles Margai in kes, dɛn troway am afta di ilɛkshɔn. Di ɔda pɔynt, di bay-elections we pas so, wetin apin? We di ɔda pati tɔk se dɛn de du dɛn yon ɔganayzeshɔn, dɛn de du dɛn ilɛkshɔn. Wetin apin? Gɔvmɛnt step in tru di judiciary. Dɛn nɔ stɔp dɛn. Ɛn recently, a yɛri we Marah tɔk se dɛn nɔ ivin rul agens dɛn bak pantap di rulin. Se dɛn nɔ gɛt grawnd. So dis na fɔ tɛl yu bak se, as long as power remains in the hands of the president, there is no way yu go gɛt da electoral justice we wi de tɔk abawt, bikɔs everybody is being appointed. Dɛn dɔn tɛl yu naw, a ticha wit a masters de gɛt 2 million, while a political appointment de gɛt up to 25 million, 30 million. Uswan yu chuz? So ɛnibɔdi we gɛt da 25, 30 million jɔb, i nɔ go lɛf am fɔ go bak na klasrum. I nɔ go du am. So i jɔs de fɔ tɛl yu se di smɔl pawa dɛn we dis agrimɛnt, tripartite agreement, want tek awe frɔm di prɛsidɛnsi, una fɔ fokɔs ɔn dɛn, una fɔ wɛlkɔm dɛn, so dat wetin dɔn bi dis pas ilɛkshɔn nɔ go bi egen. Bɔt fɔ stand tɔk abawt electoral justice, i nɔ go ɛp yu bikɔs no say nɔ de we yu go gɛt am. As lɔng as di prɛsidɛnt, na in de apɔynt di NEC ɔfishal, na in de apɔynt di polis, di sojaman, ɔl instityushɔn dɛn. Salon gɛt ɔl di lɔ dɛn, ɔl di instityushɔn na di kɔntri. Dɛn gɛt dɛn yon act of parliament. Bɔt dɛn put pantap dat, dɛn put di prɛsidɛnt, na in dɛn put pantap dɛn. Those are the things that you should be going for. Mek yu tek ɔl doz pawa, se lɛ wi gɛt Anti-Corruption Act, lɛ i wok. Di ombudsman, ombuds sɔmtin, dɛnsɛf dɛn yon act i wok. Aw una tek di prɛsidɛnt ɔf frɔm dis apɔyntmɛnt, mek dɛn strɛntin instityushɔn dɛn, na NEC, na ɛvritin. Bɔt if yu lɛf dɛn tin dɛn de, yu de sidɔm de kray ova tin dɛn we yu cannot change. Se, o, lɛ wi fɛt fɔ dis jɔstis ɛn lɛ dɛn kam. Aw? Usay yu gɛt fɔ kɛr go dis fɛt? Usay yu gɛt fɔ go du anɔda tripartite? Yu gɛt fɔ go to di United Nations? We dɛn pipul ya dɔn kam naw, di wan dɛn we dɛn kɔl moral guarantors. Samura dɔn go tɛl dɛn se na dis fɛt na a wan fɛt bak? Nɔ, i jɔs de go, dɛn lisin, dɛn tɛl dɛn wetin dɛn kam fɔ. Insɛf, i sɔmarayz, se, oke, na dis, na dis, na dis. Dɛn kɔmɔt de. Di tin dɔn dɔn. So di kɔnklɔshɔn we a wan du na ya is that if wi wan muv fɔwad as a nation, none of us agri se di ilɛkshɔn, I mean, most of us, bɔt a nɔ se none of us, most of us agri se the past election were fraudulent. Ɛn if dɛn ɔganayz di ilɛkshɔn klinli, Maada Bio shouldn't have won the election, bikɔs if i fɔ izi fɔ in frɔm ɔl di ristriktishɔn we dɛn put, dɛn nɔ fɔ kam du egen fɔ diklia am in dis we, we kɔnt ala ala. So dat min if fɔ liv ɛvritin lus, opin, he shouldn't have won the election. So we know that. But the bottom line is here, lɛ wi luk for the brighter future. The bigger picture here is, according to the tripartite agreement, they're still going to take some powers again from the president, mek dɛn put am naw, the elections, bikɔs if dɛn ɔganayz di ilɛkshɔn dat we, mebi 90% go bi klin ilɛkshɔn, 95% klin ilɛkshɔn, we i nɔ go bi dat kayn ɔf turmoil egen frɔm wetin dɔn pas. So a go wan jɔs mek wi fambul dɛn, mek dɛn no se Samura Kamara, mek ɛvribɔdi, I mean, bɛn dɔŋ ɔn am, mek i si rizin fɔ gɛt di kɔrej fɔ tɛl in sɔpɔta dɛn se, lɛ wi luk fɔwad. Bikɔs dis fɛt fɛt ɔl, if i kɔntinyu di fɛt, in gɛt sɔpɔta dɛn o. I gɛt sɔpɔta dɛn. So na insɛf fɔ kam fɔ di intrɛst ɔf dɛn yon pati, if i biliv in am, mek i tɛl dɛn se, duya, lɛ wi bia, dis tin dɔn pas, bɔt lɛ wi put ɛfɔt ɛn strɛnt on the tripartite agreement, on the recommendation dɛn, so dat nɛks ilɛkshɔn nɔ go kam ɔt di sem we aw dis wan bin kɔmɔt. Na lɛf fɔ ya so fɔ dis wik. Thank you very much. Thank you very much frɔm Kru Foday. You're welcome. Yeah. Batunga, wɛlkɔm. Wetin yu gɛt fɔ wi? Yɛs, mi fambul dɛn, una tɛnki. Fɔ di kɔpul ia we a de rili de pe atɛnshɔn to Salone pɔlitiks, a dɔn rili biliv se a no way mek dis kɔntri ya nɔ de go bifo. Na di pɔlitishan dɛn, fɔ shɔ. Dat nɔto bin sikrit. Bɔt a dɔn rili no di prɔblɛm na ivin di we we di pati dɛnsɛf sɛf de rɔn dɛn yon affairs. Yu no, na jɔs a nem dɛn gɛt as pati, bɔt dɛn nɔ rili gɛt strɔkchɔ. Di taytul dɛn we dɛn de gi dɛnsɛf na jɔs titles. Dɛn nɔ rili gɛt di mandet, ɛn na jɔs on paper. Ɔl wetin dɛn de wet na fɔ tek gɔvnans. Na in mek if yu go na dɛn pati ɔfis dɛn, yu nɔ de rili si ɛnitin we go se, oke, dis na actually a formidable infrastructure. It's just an empty building. Go na di ɔfis dɛn, yu de si ɛmti ɛmti bildin. Yu nɔ de si natin we go se, oke, dis na gud sistɛm. Lɛk aw dɛn de stɔ dɛn data, aw dɛn de tek kia ɔf dɛn communications, lɛk dɛn gɛt dɛn kɔnfrɛns rum dɛn. Yu de si wan ol pati ɔfis on both sides. Dɛn nɔ rili gɛt ɛni formidable tin we yu go pɔynt at, se dis ya, oke, i bɛtɛ. So dɛn we dɛn kam to gɔvnans naw, yu go si se da sem ɛmtinɛs de we dɛn bin gɛt na dɛn pati ɔfis dɛn, na in dɛn de briŋ na ya. Yu go to gɔvmɛnt ɔfis dɛn. Yu dɔn go na gɔvmɛnt ɔfis dɛn. A lɔt ɔf pipul dɛn dɔn go na gɔvmɛnt ɔfis dɛn. Yu nɔ de rili si ɛnitin we yu go imprɛs wit. Yu no, di strɔkchɔ dɛn jɔs de all over the place. So na in de bɔyl ova to dɛn pafɔmans. Yu no, a wish a go gɛt a bɛtɛ we fɔ atikyulet dis, bɔt if yu jɔs fala di trɛnd, lɛk frɔm dɛn pati dɛn, se dɛn de kam to gɔvnans ɛn aw dɛn de ɔpret, ɔl is jɔs fɔ it mɔni. fɔ it mɔni. Na in mek, lɛk rayt naw, yu de si APC, dɛn dɔn se dɛn dɔn win ilɛkshɔn, bɔt instɛd ɔf dɛn se, oke, wi de fɛt fɔ di ilɛkshɔn we wi se wi win, dɛn se mek wi jɔs muv ɔn to 2028. Naw, risɛntli, a de si dɛn de tray fɔ push Samura out of the way. Dɛn de ivin se mek i kam an ova in ki. Ɔlman gɛt in stori biɛn Samura. I sim lɛk Samura na in wan gri de fɛt dis electoral justice ya we yu de tɔk abawt. Na APC na di pati we a si. A no se SLPP nɔ go du wetin APC de du so. Ɛnitɛm we dɛn gɛt ilɛkshɔn na dis kɔntri frɔm 1996, wan say de se dɛn go kray fawl. Dat na nɔmal tin. Na ɛni ilɛkshɔn na dis kɔntri ya. Ivin na di Wɛst, i kin apin sɔmtɛm we pipul dɛn kin kɔntɛst di rizɔlt. Bɔt wetin so difrɛn frɔm dis, na di we we dɛn jɔs lɛf di fayt gi Samura. Fɔs, dis pipul dɛn we jɔs kɔmɔt na ya, dɛn kɔl dɛnsɛf moral guarantors. Wetin dɛn kam du? Na fɔ kam tɛl wi se nɔmɔ, wi nɔ kam fɔ chenj gɔvmɛnt. Oke, yɛ, na tru. Na dat dɛn kam fɔ. Bɔt wetin, udat yu si dɛn mit wit? Na da kwɛstyɔn de una go aks. Way dɛn fɔ kam mit wit dɛn pipul ya ɛn go bak? Na dat una fɔ pe atɛnshɔn to. So we pipul dɛn de se dɛn tɔk ya, mi we de na ya, a rili de si di tin dɛn we a se a de si risɛntli, we de mek a de no se there is something going on, we bot Maada Bio ɛn Samura no, we dɛn nɔ de tɛl pipul dɛn. Naw, a nɔ tink se fɔ shɔ Samura nɔ de tɛl in pati dɛn, bikɔs in pati dɛn want am awt. Ɛn a nɔ fil se Maada insɛf de tɛl satin pipul dɛn na gɔvmɛnt wetin de go ɔn. Di tin we a go tɛl una tunayt, if una notis, Maada Bio, i de travul naw mɔ dan bifo. I de travul out of the country fas fas mɔ dan bifo. As a se, wan de a go kam na ɛn tɛl una wetin a dɔn de ɔbzav na di grɔn, ɛn ivin we a de go to pipul dɛn we klosa to gɔvmɛnt to dɛn os dɛn, wetin a de si, we a rili fil se there is something going on, we bot patis nɔ de kam awt ɛn tɔk abawt. So a go se pipul dɛn de tɔk wetin dɛn de se. Ɔlman gɛt in yon tek ɔn dis electoral justice. Naw, yɛstade, a de rid Samura in twit, a si i dɔn ad naw economic justice pan di fayt, ɛn i dɔn ɔlso ad social justice to di fayt. Bɔt na di sem pɔsin dis we in pati se i dɔn sɛl awt. Bɔt i stil de fayt fɔ in win. Na in na di onli pɔsin we de fayt fɔ in win. Una fil se if dɛn bin rili biliv se dɛn win, ɔ dɛn nɔ want mek Samura bikɔm prɛsidɛnt, dɛn go se mek wi jɔs muv ɔn? Nɔ, dɛn de se mek wi jɔs muv ɔn bikɔs dɛn go want we dɛn kam, dɛn du di sem tin. Dɛn biliv se Samura kam, i go kam chenj a lɔt ɔf tin dɛn na dis kɔntri. Samura na di man we dɔn bi in gɔvnans sins NPRC tɛm. Bak in di '96, na i dɔn de in gɔvnans, ɛn i ebul sɔvayv Kabbah in gɔvmɛnt, i ebul sɔvayv Ernest Koroma in yon. Ɔp til naw, di man in nem de arawnd. There is a reason for that. Mi biliv se if ɛnibɔdi de we go ebul fɔ fiks dis kɔntri, a rili, rili biliv se na Samura na da pɔsin de. Ɛn APC dɛn go dɔn si dat se dis na man wit disiplin. If i kam, i go kam chenj di status quo. I go kam stɔp di nɔnsɛns we de go ɔn na dis kɔntri. Ɛn mi biliv se na di men rizin dat we APC dɛn de fɛt am. Bɔt mek wi jɔs wet ɛn si. As a se, a go kam bak na dis platfɔm ɛn tɛl una wetin a de si we mek a fil se dis fɛt ya, i nɔ dɔn yet. Una gud mɔnin. Thank you very much, Batonga. You're welcome, sir. Ɔlman no wetin i no. Ɔlman no ol usay i ol. E, Papa Gɔd. Pikin dɛn de na ya o. Ɔlman ol usay i ol sa. Ɔlman no wetin i no sa. Wi de na ya. Dis ilɛkshɔn ya, it is not over until it is over. Umar, wɛlkɔm, sa. Wetin yu gɛt fɔ wi? Gud. A wanda yu de put mi las so dat a go de lisin to ɛvribɔdi. Dɛn a kind of pick up on wetin dɛn de tɛl mi, dɛn de tɔk, bɔt thank you. Yu no, a lisin to yu jɔs naw. A nɔ de difɛnd Samura. Yu no mi take on APC ɛn SLPP. Na pipul dɛn we nɔ min gud fɔ da neshɔn de. But believe me, you, sɔntin bɔt mi we jɔs attract mi to Samura. Samura na man we genuine. Samura, i gɛt Salon to at. Yɛs. Samura i genuine. Exactly wetin mi las brɔda se so, na in de go ɔn. If Samura rul Salon, ɔl dɛn tif human being dɛn de we de ɔnda na APC, Samura de blɔk dɛn. In fact, Samura dɔn tɛl dɛn plen bifo. In fact, Samura, na man we simpul. Mɛmba 2028 ilɛkshɔn, during the debate, it was the 2020, excuse me, 2018 election, during the debate, Samura aksɛpt bɔt APC dɛn failure. We at the time APC pipul dɛn bin gɛt, dɛn rol dɛn eyes up, dɛn rol dɛn eye, dɛn tɔk, "Wat? Wetin de go aksɛpt yanda?" Bɔt na di kayn pɔsin dat we i bi. Na in mek we a de tɔk fɔ se pipul dɛn want se, "Kam, kam tɔk, kam, kam aksɛpt, kam, kam put." Nɔ. Ɛn a go kɔntinyu fɔ se dis. Nɔto bikɔs yu gɛt zeal fɔ se so, fɔ tɔk sɔm say. Di pipul dɛn. Nɔ, if ɛnibɔdi fil se di pipul dɛn we de biɛn Samura, dɛn nɔ no wetin de go ɔn, think again. Dis man, dɛn dɔn gɛt bulɛt dɛn we ren ova in ed. We in ɛn di pipul dɛn we ledɔm na da flo de wan day. Oke? Dis man, dɛn dɔn gɛt bulɛt dɛn we ren ova in ed. Wan yɔŋ man day. So wi nɔ de na di man in shus. Na bikɔs ɔf Samura mek dɛn pipul dɛn de day. So fɔ jɔs kɔmɔt nɔmɔ ɛn kam aksɛpt, "E, yɛ, dis i dɔn dɔn, lɛ wi go." Nɔ. Ɛvribɔdi nɔ de tink ɛn fil di sem we. Fɔ se i jɔs izi nɔmɔ, "Samura, kam ɔp, na yu de ol wi, kam ɔp." Bikɔs na dat dɛn gay ya de pan naw. Bikɔs dɛn dɔn luk am se, dis na di ol-fashɔn we. Na 10 10 years. Dɛn 10 years dɔn dɔn, na wi gɛt fɔ gɛt dis. Way dis man de west wi tɛm? Bikɔs wisɛf go kam bak. Lɛ wisɛf kam klia ɛnitin we kam. Luk di pipul dɛn. Da lɔya gay, wetin i gɛt? Luk dɛn, luk dɛn fes dɛn, luk dɛn vidio dɛn, luk dɛn pikchɔ dɛn, luk di we aw dɛn luk. Luk di we aw dɛn luk naw. Dɛn na had-ɔp mɔtalman dɛn. Dɛn nɔ gɛt ɛnitin. If dɛn gɛt, sho am. Bikɔs mi nɔ go bi slev bay mi yon mɔni. Sho am. Bɔt luk dɛn. So dɛn de luk dɛn shɔt kɔla sɛf, i dɔn tɔn brawn to usay di nɛk de ledɔm. Yu de si dɛn fes dɛn. Dr. Richard Konteh dɛn ɔl. Na manej nɔmɔ dɛn de manej. Luk dɛn. Bikɔs if dɛn gɛt mɔni, APC, ivin do we Sidi Yaya Tunis de tɔk se dɛn gɛt mɔni, bɔt nɔto tru. Way una nɔ spɛn am durin di kampen? Way una nɔ spɛn am? Skata pipul dɛn ɔp, bikɔs wan ɔf di rumɔ dɛn we wi bin de yɛri se sɔm polin steshɔn dɛn de, dɛn nɔ bin gɛt no riprizɛntativ de. Way una nɔ bay motobayk dɛn? Spɛn di mɔni, skata pipul dɛn awt. Ɔ na lɛk una nɔ bin lɛk di man, una sabotaj am. Bikɔs if yu de tɛl mi se una gɛt mɔni, dɛn una ɔndaspɛn, dɛn way una gi di man a flag bearer? Ɛn yu, di Sidi Yaya Tunis, yu na wan ɔf di pipul dɛn we bin dɔn fɔs apɔynt Samura, ɔ we bin dɔn fɔs kɔmɔt se yu de na Samura in kamp. Dis na bin arawnd 2020, rayt afta 2018 ilɛkshɔn, we una bin want fɔ mek i rirɔn bak, mek i go bak fɔ in sɛkɔn tam. yu na wan ɔf di fɔs pipul dɛn we trowe yu sɔpɔt na in kamp. Bifo dɛn de ivin go fɔ di kɔnvɛnshɔn, pipul dɛn we bin dɔn ɔlrɛdi de trowe dɛn sɔpɔt fɔ di man. So if yu se una gɛt mɔni, bikɔs na dat i se di las tɛm, bikɔs we dɛn intavyu am, a nɔ no if na bin DJ Base bin aks am se, dɛn se APC nɔ bin gɛt mɔni we Ernest Koroma dɛn an ova. Naw i se nɔ, dɛn gɛt difrɛn akawnt dɛn. Dis na una yon dimɔn dɛn. Na dɛn de kam afta una, bɔt una ɔl, ivin dɛn wan ya we de na pawa. Pipul dɛn dɔn day, ɔnbɔn pikin dɛn dɔn day, kɔmbra dɛn dɔn day, olpa dɛn dɔn day, pipul dɛn dɔn day fɔ sik we nɔ fɔ kil dɛn. Ɔl bikɔs ɔf tu pati grup ɔf pipul dɛn. Una de tek mɔni on behalf of dis 200 ɛn sɔmtin miliɔn we dɛn go gi Maada Bio. Nɔto fɔ in pɔkit o. Na on behalf of Sierra Leone, ivin do we na in go sayn di pepa dɛn, bɔt na on behalf of Sierra Leone. Wetin i dɔn du wit am? Lɛ ɛnibɔdi pɔynt wetin i dɔn du wit dis 250 miliɔn we IMF jɔs dɔn gi am. Wetin i dɔn du wit am? Wetin i dɔn du wit am we impakt Sierra Leoneans dɛn? Lɛ a rifrez dat. Wetin i dɔn du wit da mɔni de we Sierra Leoneans se, oke, di mɔni we dis, lɛk aw wi de si, we Ghana go tek mɔni, de si di kayn krɔs rod dɛn we dɛn de pan bil, we Senegal ɔ Tanzania, yu de si di tin dɛn. Di mɔni we dɛn prɛsidɛnt dɛn go trɔs, yu de si di tin dɛn. Una sho wi di tin dɛn we frɔm we Maada Bio kam, we i dɔn go tek. We se na di tin dɛn we na di mɔni we i go tek. Nɔn. Bikɔs di mɔni ɔl we dɛn gi am, lɛk aw una ɔl kin tɛl wi, IMF nɔ de gi mɔni fɔ mek rod. Dɛn de gi yu mɔni fɔ lɛ yu go opin mɔ ɔfis dɛn, so yu go aya mɔ pipul dɛn, so yu go de pe dɛn. Na dat i go tek di mɔni fɔ pe, na fɔ wej bil, na fɔ pe pipul dɛn. Ɛn yet, lɛk wan wi brɔda bin de tɔk tide, I saw a video we di bɔbɔ de se, mi na Mɛnde, a kɔmɔt na Mɛnde layn. Bɔt a nɔ de si prɔfit pan dis wi yon brɔda. Na dat a nɔ de ɔndastand to wi yon brɔda dɛn. This is not about tribe, ladies and gentlemen. Dis na bɔt wi layf, wi bɛtɛ wan. Kɔmɔt biɛn trayb. Wi ɔl nid fɔ kajul wisɛf ɛn tɛl dɛn pipul ya se, nɔ, una nɔ kam sɛt faya wi, bikɔs dɛn gɛt di abit ɛn di gem dɛn we dɛn de ple. We yu no se yu dɔn fel di pipul ɛn yu nɔ gɛt natin fɔ tɛl dɛn, yu se, e, una nɔ alaw APC lɛ dɛn kam bikɔs dɛn go kil ɔl di Mɛnde pipul dɛn. Dɛn yu put fia na dɛn ed. Dɛn sɛf dɛn go biliv. Bikɔs dɛn biliv wetin yu tɛl dɛn. Se, o, if APC kam, dɛn go kil Mɛnde pipul dɛn. Rili? Dɛn bin kil Mɛnde pipul dɛn 10 years ago. Dɛn bin kil ɔl Mɛnde pipul dɛn 15 years ago. Bɔt na di fia dan de, ɛn wi kin si am. Ivin yasɛf, wi de si da pɔlitiks we de go ɔn rayt naw. We, o, if Donald Trump tek ova, na dis wi go du. O, if Bill Clinton win, na dis wi go du. Ɛn wɛn yu se dat to pipul we gullible, we vulnerable, dɛn de biliv yu. Ɛn na dat wi de si. So di rizin way dɛn pipul ya de ol ɔn, na dɛn fil se wi layf in sef wan, na wi tray fɔ de. Bikɔs if wi nɔ de, dɛn wan ya de kam kil wi. Bikɔs na so dis man tɛl wi. Na so Maada Bio se if wi alaw dɛn, dɛn kam, dɛn de kam tek nɛf, dɛn kil ɔl di Mɛnde pipul dɛn. So ivin di Mɛnde pipul dɛn we de strɔgul, we nɔ no usay di nɛks mil de kɔmɔt, dɛn klinch naw, nɔto bikɔs dɛn klinch ɔn Maada Bio, dɛn klinch se, if dɛn wan ya kam, dɛn de kam kil wi, bikɔs na so Maada Bio tɛl wi. Bɔt dɛnsɛf, dɛn ɔl de sɔfa. Dɛn ɔl de bay rɛs di sem prays. Dɛn ɔl de bay gas di sem prays. Dɛn ɔl de pe poda poda di sem prays. Dɛn ɔl de bay simɛnt di sem prays. Bɔt na di tin dis, dɛn put fiamonga ɔn dɛn. Dɛn ebul fɔ gɛt dɛn bikɔs ɔf dɛn gɛt dɛn da we de, ɛn naw dɛn gɛt dɛn to we dɛn want dɛn. Di pipul dɛn biliv in dɛn. So naw dɛn gɛt myuzik naw, naw dɛn put, yu brɔda na yu brɔda. So way yu de difrɛnshiet? Wi ɔl na brɔdas. Wi ɔl kɔmɔt frɔm wan mama, Mama Salon. So udat na di brɔda in brɔda? Wi ɔl fɔ bi brɔdas ɛn sistas. So way yu de difrɛnshiet wi, yu brɔda na yu brɔda? Dɛn we yu de lay pan wetman dɛn se, wetman dɛn bin dɔn divayd wi na dis kɔntri. Pan lay, wich wetman we divayd wi? Bɔt naw na Amɛrika, dɛn gɛt Wɛst, dɛn gɛt di East Coast, dɛn gɛt di West Coast, dɛn gɛt di South. Bɔt nɔbɔdi nɔ tɛl se na wetman kam divayd wi. Na jɔs a geographical terms we dɛn divayd di kɔntri. If yu nɔ bin ɔndastand dat, Mista Prɛsidɛnt, a op se yu gɛt PhD. Bɔt fɔ yu fɔ tɔk se, o, na di wetman dɛn divayd wi, na so dɛn tek divayd wi. Dɛn se Mɛnde layn, dɛn se Timini layn, so dat dɛn divayd wi. So misɛf fɔ go alɔng wit dat. Ɛn a fɔ tek dat, a put am na mi pipul dɛn yay se, wet pipul dɛn bin dɔn divayd wi o, so wi sɛpret. Ivin if a de kil yu, bɔt stil stat de wit mi. Bikɔs if yu nɔ de wit mi, we dɛn de kam, dɛn go pɔnish yu bikɔs yu nɔ de spik di sem trayb wit dɛn. Na dat wi de si bitwin dɛn tu pati ya. APC sɛf de du am. Dɛn gɛt dɛn myuzik dɛn. Munongo, minengo, sabano. Dis, wi nɔ nid dis. Wi ɔl na wan. Bɔt na di makit dis we dɛn tu pati ya dɔn sɛl gi wi. Dɛn yu gɛt di ɔda wan bay de sing, "Gini, gini, mɛ." Mɛn, kɔmɔn, mama. Go sɛf fɛn sɔmtin ɛls fɔ sing, mama. Kɔmɔn. Una dɔn sɛpret dis kɔntri ɛn una dɔn gɛt am to usay di pɔlitishan dɛn want. Dɛn dɔn gɛt wi rayt usay dɛn want ɛn dɛn dɔn sɔksid. Ɛn na da rod de naw wi de go so. Ivin wɛn gud pipul dɛn kam, I believe in Samura. A fil se APC sɔpɔta dɛn, na di fia dat a tink dɛn bin de si di tin dɛn we Samura bin de du ɔ we bin de tɛl Ernest Bai Koroma di tɛm we i de na pawa. Dɛn nɔ bin lɛk dat. Bikɔs dɛn nɔ lɛk dat o. A tɛl una sɔmtin. Na di sem we bin mek we dɛn go afta Dr. Kefo Ramara fɔ da wan pɔt mɔni biznɛs. A mek na da tin we SLPP de du, na di APC aydia. Na Kefo Ramara na bin di payɔnia ɔn dat. APC dɛn dɔn bin de atak am. De tɛl am se yu fil se na yu papa in mɔni we yu wan lɛ dɛn go put am ɔl na wan pɔt. Yu fil se na yu papa in mɔni. Na so dɛn de. Bikɔs dɛn no se if Samura na in ɛnd ɔp bi prɛsidɛnt ɔf Sierra Leone, wi nɔ go se kɔrɔpshɔn nɔ go de o. Bɔt na dɛnsɛf sɛf go luk di man ɛn se, way wi kam bi? Dɛn dɔn smɛl dat, dɛn dɔn si dat. So dɛn go go ɔl awt fɔ distrɔy dis man. Bɔt lɔ wi de go nɔmɔ. Wi go rich de. Thank you, sir. Thank you very much, Omar. Yɛs, Ahmed, wɛlkɔm. Kwik wan, wetin yu gɛt fɔ wi? Yes, thank you very much, mi brɔda. A kin fala. It's been a long time, but a kin ɔlwez fala yu program. God bless you fɔ bring wi na di air ɛn wi mek pipul yɛri wi vɔys dɛn. The program is fine. A want fɔ se kudos to Mr. Host Fred, Alpha, Tony, ɛn Brɔda Umar, Uncle Fode, ɛn mi brɔda Batonga. A want fɔ disagri a bit with Umar, I'm sorry, Alpha and Tony and Uncle Fode. You know, based on the end of their program. One, the election was stolen. So a jɔs want fɔ mek Tony no se Maada Bio nɔ win di ilɛkshɔn. Ivin do i kampen length and breadth of the country, di fakt na ya is i nɔ win di ilɛkshɔn. Ɛn Uncle Fode mention about development. Of course, i gud, i kin ɔlwez kam wit ikɔnɔmik program dɛn we i kin tɔk abawt divɛlɔpmɛnt. Bɔt aw wi go divɛlɔp we di kɔntri de so? Ɛn i se Samura fɔ giv ɔp abawt di electoral fight. Nɔ, na a big slap na wi fes as Sierra Leoneans dɛn. For the fact that Maada Bio nɔ win dis ilɛkshɔn, dɛn wi se let it go. Nɔ, mek wi sɛt a precedent as a nation. This is not about Samura. This is about the people of that nation. And the same thing, the same rhetoric we Alpha mek na di ɛnd of in submission. Se APC nid fɔ kam togɛda fɔ mek dɛn gear up fɔ 2028. Nɔ, i nɔ de wok dat we. Yu si, wi gɛt fɔ fokɔs. Yu si, na dɛn kayn tin dɛn ya, a ɔlwez de tɛl una se, ɛnibɔdi we fil se Maada Bio gɛt da bren fɔ divɛlɔp da kɔntri de, i mek a huge mistake, a big mistake. I nɔ gɛt am, mi brɔda. A lɛk wi gi am 20 years. Una mek wi go bak fɔ rid. Yu si, di prɔblɛm is wi nɔ de risach fɔ no dɛn lida dɛn ya. Ɛn Maada Bio jɔs kam fɔ kam no am durin di NPRC tɛm we i kam tek ova Strasser frɔm de i kam na London. Na de wi kam no am. We wi risach abawt am, we i bin de na di militri as lieutenant we i kam jɔyn afta in cadet course. Wi gɛt pipul dɛn we wok wit am, kɔnɛl dɛn, pipul dɛn na di ami, ɛn ɔp to tide dɛn de sav na di ami. So sɔm ɔf wi, wi smɔl, wi bɔn durin di wa, wi no wetin apin. Mek wi go bak to luk at di TRC ripɔt, we by then wi jɔs yɔŋ bɔys in the 90s, smɔl bɔys going to primary schools. So go bak in di TRC ɛn luk wetin kɔz di wa. Tide, i mɔ dan 10 tayms wetin kɔz di wa. So naw wi de si, dɛn wi fel fɔ rialayz dis. There's no way we da kɔntri go stebul, we invɛsta go gɛt kɔnfidɛns bes ɔn wetin de go ɔn naw. Liberia dɔn du ilɛkshɔn, luk ɛn i go pisful. Senegal dɔn du ilɛkshɔn, luk ɛn i go pisful. Wi Sierra Leone, bikɔs lisin, Maada Bio alon nɔto in tif di ilɛkshɔn. Maada Bio tif di ilɛkshɔn in connection with some of the APC, the opposition leaders dɛn. And this is something we Africanist Press rayt, twit, wi de fala dɛn tin lɔng ago. Dis ilɛkshɔn bin dɔn tif lɔng ago. Wetin mek yu fil se Fatima Bio kam tɔk se if dɛn nɔ win dis ilɛkshɔn ya, mek 50 man mared am. Wetin mek i fil so? Wetin mek i tɔk se in man na PhD in coup d'état? Wetin mek i fil se i kil APC uppercut? These are all laid down plans. No matter how APC patrol that length and breadth of that country, Maada Bio stil bin gɛt tɛm fɔ tif dis ilɛkshɔn bikɔs ivin yɔŋ pipul dɛn na dɛn yon vilej, dɛn nɔ vot fɔ am. So mek wi ol ɔn to dat. If wi fel fɔ masta, if wi fel fɔ fɛt fɔ dis jɔstis for the people of the nation, wi se bikɔs i Samura Kamara ɔ bikɔs ɛni ɔda pɔsin we bin de intu dis, mi, a go stand fɔ am. Bikɔs na the good of the nation. This is not about Samura. Aw kin una go mek ilɛkshɔn, sɔmbɔdi tif am, wi no se i nɔ win di ilɛkshɔn, pipul dɛn dɔn tɔk am, analist dɛn dɔn tɔk am, wi de wet fɔ Amɛrika fɔ kam tɛl wi se Maada Bio nɔ win di ilɛkshɔn, ɔ di American ambassador fɔ kam tɛl wi wetin fɔ du. Nɔ, dis na a rol we mi ɛn yu fɔ ple as Sierra Leoneans dɛn. Dis kayn ɔf tin na in wi dɔn de pan te de se mek wi lɛf am. Gɔd de, Gɔd go fɛt fɔ wi. Na dɛn tin dɛn ya dɔn pwɛl wi na da neshɔn de tide. We wi nɔ ebul gɛt integrity, wi dɔn lus integrity dɛn bikɔs ɔf mɔni, bikɔs ɔf brayb, bikɔs ɔf grid. Wi alaw di sem pɔlitishan dɛn fɔ de tɔk, rotate wi. Wan tin, mi, a nɔ ɛva mit Samura, bɔt in pɔlisi, go ɛn go luk at the background of this man. Yu no, in England na we wi bin de go dɔŋ, we Rishi Sunak kam insay as an economist after the COVID. Luk aw England tide, di ikɔnɔmi. Ivin Frans bin gɛt bɛtɛ ikɔnɔmi naw. Bɔt naw luk naw, i dɔn pik ɔp egen bikɔs dɛn gɛt sɔmbɔdi we na technocrat. Pipul kin tɔk se Samura nɔto pɔlitishan. Who dare you? Wetin yu min? Who is a politician? We sɔmbɔdi we dɔn wok na pɔlitiks, we dɔn de na ministri fɔ lɔng, we gɛt ɛkspiriɛns. Wetin yu min bay pɔlitishan? Yu no, wi fil se pɔlitishan na pɔsin we fɔ lay nɔmɔ, we de tɔk wetin nɔ fɔ bi, we i nɔ ebul du, na in na pɔlitishan. Na di rɔng paspɛktiv na in wi de gɛt. A bin gɛt tɛm fɔ gro ɔp wit dis gay Matthew, we de na faynans naw. Matthew Dingi, na big wan. A mɛmba we i gradyuet na FBC. Dɛn tɛm wi de tray fɔ go na ia wan na di yunivasiti. A bin go na in gradyueshɔn. Dis na gay dɛn we wok, na yɔŋ gay we wok wit Samura Kamara. Ɛn luk at tide, aw dɛn de tray fɔ dat ministri de. Na dis gay na in bil dɛn ɔp. Na pɔsin we nɔ traybal atɔl. Yu no, so pipul nɔ de luk at dis. If wi fel, if wi mek dis tin lus na wi an as Sierra Leoneans, as a nation, believe me, we are finished na da kɔntri. Wi alaw Maada Bio go wit dis wan. Dis ilɛkshɔn we i tif so, wi nɔ stand as a nation fɔ se this is wrong. Wi so go kɔrɛkt am 2028. My brother, we are dreaming. We are not gonna succeed. Ɛn a de tɛl yu dis time and time again. Maada Bio, 20 years mɔ dɛn gɛt na da kɔntri de, he's not gonna do nothing. The guy is not developmentally oriented. Nɔbɔdi nid fɔ go to si a soothsayer fɔ tɛl yu se Maada Bio nɔ gɛt developmental pis na in DNA. Mek wi ɔndastand dis. Take a look at the man. Luk at di man in profile. Na a big mistek wi du. Ivin fɔ alaw Maada Bio fɔ kam bak, if dɛn kɔntri ya usay mi ɛn yu de so, i nɔ fɔ ɛva fɔ sidɔm na tɛlivishɔn tɔk se whiteman dɔn divayd di kɔntri, nɔt, sawt, civilized. Dat alon, dɛn go impich am. A go kɔntinyu fɔ flay. Dɛn go impich am. Na dɛn kɔntri dɛn ya usay lɔ de. Bɔt wetin i du tide? Di lɔ ɛvriwe, i masta, i mɔsul ɛvribɔdi. Si, lɛk pipul lɛk KKY dɛn, we wi bin gɛt rɛspɛkt fɔ. Luk aw Maada Bio tɔn dɛn. Tide dɛn de ɔnda am. Based on bribery, based on corruption. Mi brɔda, wi gɛt a rol fɔ ple. Ɛn dis fɛt, we gonna fight it. Sɔm ɔf wi gɛt fɔ tɔk, wi de lɛn wi vɔys dɛn bikɔs wetin rɔng i rɔng. A nɔ kia. A gɛt pipul dɛn na di militri we na tɔp hierarchy. Mi brɔda dɛn, dis na blɔd. Bɔt a kin ɔlwez tɛl dɛn, a kin ɔlwez stand. Listen, you guys are working for government. Ɛvri gɔvmɛnt we yu de wok fɔ naw, if na fɔ di pipul, sɔm ɔf wi, we are quite okay usay wi de. But what about the innocent people we dɔn day, we dɔn sɔfa na da kɔntri de? Way wi nɔ fɔ tɔk fɔ dɛn? Way wi fɔ bikɔm selfish because we are okay? I nɔ fɔ wok da we de. These are our brothers, our sisters in the north, in the south, in the east, and in the west. Way wi fɔ alaw bad president fɔ thrive? Dis na mi yon tinkin ɛvride. So I hate when pipul de tɔk bɔt se, "Hey, dis man we Biara naw, i dɔn tif dis ilɛkshɔn bikɔs i bin de kampen ɛn dis." I kampen, well, where are the results? Where are the results? How can we continue to move on? Which investor go kam gɛt kɔnfidɛns fɔ invɛst na da neshɔn de? Wi drimin, mi brɔda. Wi nid fɔ wok on dis wan ɛn wi se no to dis thievery. Na di onli we awt we wi go ebul strɛntin wi neshɔn ɛn we wi go ebul strɛntin dimɔkrasi. Bɔt if wi alaw Maada Bio go wit dis wan, wi tink di kɔntri go bɛtɛ in the near future. We are joking. If we are dreaming, then we need to keep sleeping again so that we can dream more. Bɔt wit Maada Bio, natin nɔ gɛt fɔ impruv na da kɔntri de. Believe in me, I say it, and I'm saying it time and time again. I know. Thank you very much, my brother. All right, thank you, Ahmed. If yu dɔn de fala Ahmed, na ya. Ahmed, yu gɛt bilivin o. Oke. Alexia Network. Ɔlman de usay de. Wi gɛt di wan dɛn we biliv se dis i nɔ dɔn yet. It is not over until it is over. Yɛ, wi, mi we biliv se i dɔn dɔn. Yɛs. Una lɛ wi de go nɔmɔ. Lɛ wi de go nɔmɔ. Yɛ? Wi de rich. Yes, sir. Mista Williams. Yes, sir. Yu gɛt smɔl tɔk fɔ wi, sa. Kɔntinyu. A de lisin yu. A de lisin yu. A de lisin ɔl di panelists dɛn ya. A de lisin ɔl. Wetin dɛn ɔl de se na tru tin. Bɔt wetin a de se is, na wi di diaspora, na wi gɛt di big fɔlt. Lɛ wi se di trut, ɛn lɛ wi go di rialiti. Na wi di diaspora, na wi gɛt di big fɔlt. Wetin a se so? Na wi de alaw di pɔlitishan fɔ mek nuisance to wi. Na wi. If wi wan gɛt collective voice as one, as citizen of Sierra Leone, wi wan gɛt a collective voice. Pɔlitishan nɔ gɛt da brazen maynd de, we de fɔm nuisance to wi. Di rizin way a se so, bikɔs na wi, wi di diaspora, di mɔni dɛn we wi de sɛn na da kɔntri de, i de ɛp di kɔntri ikɔnɔmi. Lɛ wi lɛf dis pati biznɛs. O, a go day fɔ dis pati ya. Mi papa ɛn mama dɛn, na dɛn bɔn mi dis pati ya. A go day fɔ am. Lɛ wi lɛf ɔl dɛn tin dɛn de. Lɛ wi luk Salon. Salon na nɔmba wan. If Salon nɔ de, dɛn pɔlitishan nɔ de kam mek nuisance to wi. If wi ɔl tinap, wi gɛt collective voice. Biliv mi, pɔlitishan nɔ de mek nuisance na wi kɔntri de. Bikɔs na wi kɔz am. We tide, mi ɛn mi wɛf, wi sidɔm na wi sitin rum, wi de wach da yu vidio we de streamline. We wi de si ples na di siti, dɛn say we go dɛn Tender Hill, we yu go de go ɛksplɔ, de sho wi, yu si di kɔndishɔn ɔf di pipul, aw dɛn liv, aw dɛn liv de. Yu si di kɔndishɔn ɔf dɛn. Who caused that? Who mek wi pipul dɛn de liv dɛn kayn liv dɛn de? Na wi pɔlitishan dɛn. Dɛn nɔ mek no gud fɔ di kɔntri. No gud. Na wi kɔz dat. Wi di diaspora, wi gɛt fɔ blem wisɛf. Wi gɛt fɔ blem wisɛf. If wi ɔl gɛt wan collective voice, pɔlitishan nɔ go ɛva, ɛva mek nuisance to wi. Luk aw dɛn de trit wi pipul dɛn. Luk am. Luk aw dɛn de trit di pipul dɛn. Luk di kɔndishɔn usay dɛn stɔp, usay dɛn liv. Can you imagine? We a de si di ɛksplɔ, de sho wi Hook in Town. Dɛn kɔl wan ples we dɛn kɔl Hook in Town. Dɛn gɛt Omole Bush. Yu go ɔl dɛn pat dɛn de, si aw pipul liv de. Yu go bɔs tia fɔ dɛn. Sɔm ɔf wi we kam na dis, we kam ovasi, na opɔtyuniti. Na opɔtyuniti wi gɛt. Wi nɔ gud pas dɛn de. Na opɔtyuniti wi gɛt. Ɛn biliv mi, if Gɔd nɔ bin put in an pan di opɔtyuniti we yu gɛt, yu nɔ go kam na ya. Ivin we yu kam, si aw yu de liv ya. Yu si kɔndishɔn we yu de liv na ya. Pipul, pipul, luk aw pipul liv. Yu go na sɔm ples, na da ples dɛn de, i jɔs tan lɛk jɔngul. Tan lɛk jɔngul. Yu de sɔprayz se, wat? Na mi kɔntri na in deteriorate so. Mi kɔntri na in de na dis kayn kɔndishɔn dɛn de. Na in mek a de aks di diaspora, lɛ dɛn luk da vidio dɛn de. Lɛ dɛn sidɔm ɛn tink. Na yu kɔntri dat we yu kɔmɔt. Na yu kɔntri dat we yu bɔn ɛn rez, we yu kɔmɔt de. Dɛn nɔ bɛtɛ pas, wi nɔ bɛtɛ pas dɛn. Luk di layf, luk di kɔndishɔn we dɛn liv de. Wɛn a si dɛn tide, a bɔs kray. Tia kɔmɔt na mi yay. A nɔ wan go pan traybal biznɛs. A nɔ wan se nɔto mi fambul. Nɔ, wi ɔl na wan Sierra Leonean. Wi na wan pipul, wan kɔntri. Wan pipul, wan kɔntri. Ɛn wan Salon wi ɔl kɔmɔt. Lɛ wi put Salon fɔs. Lɛ wi lɛf dis pati pati biznɛs. Dɛn tu pati ya na yuslɛs pati dɛn. Yuslɛs. Lɛ wi di diaspora dɛn, lɛ wi tink. Lɛ wi lɛf fɔ fɛt. Fambul de fɛt in kɔmpin, dɛn nɔ de tɔk to dɛn kɔmpin. Dis na fɔ pati biznɛs. Lɛ wi put dɛn wan biɛn wi. Salon kɔmɔt, Salon kam fɔs. Ɛn a se wan pipul, wan kɔntri. Put APC ɛn SLPP wansay. Dɛn na yuslɛs pipul dɛn. Wi se, yus diaspora dɛn, wi fɔ sidɔm ɛn tink. Wi fɔ mek dɛn luk da vidio we yu du ɛksplɔyt, dɛn si aw wi kɔntri deteriorate. Luk aw pipul dɛn, luk di kɔndishɔn we dɛn de, we dɛn liv. Pipul, dɛn wi go fɛt fɔ dɛn pati ya. A go fɛt fɔ dis pati ya, a go day fɔ am. Dɛn fulish pipul ya de rul wi. Na wisɛf kɔz dat. Wi di diaspora, wi gɛt a lɔt we wi fɔ blem wisɛf. Gɛt a lɔt we wi fɔ blem wisɛf. Ɛgzaktli. Lɛ dɛn luk da vidio de. Lɛ di vidio bi a food of thought fɔ dɛn. Food of thought fɔ di diaspora. Lɛ dɛn luk da vidio. Lɛ dɛn si di kɔndishɔn, aw fɛlo sitizin dɛn, aw dɛn liv. Wɛn a sidɔm ya dis aftanun, a kray. Bɔt tia kɔmɔt na mi yay. A nɔ gɛt ɛni fambul, bɔt a go gɛt frɛn dɛn we go de na da kayn sityueshɔn de. A go gɛt padi we kɔnɛktɛd to difrɛn neshɔn, difrɛn trayb. Pipul, it's high time naw fɔ lɛ wi stɛp bak, se, yu no, wait a minute. Aw wi kɔntri de go so, i nɔ rayt. Lɛ wi ɔl gɛt kɔlɛktiv vɔys. If wi ɔl gɛt kɔlɛktiv vɔys, pipul dɛn, pɔlitishan nɔ de mek nuisance to wi, to pipul dɛn de. Dɛn nɔ de mek no nuisance. Wi pipul, we wi de na ya so, we Donald Trump kɔs wi, bikɔs na wi i kɔs. I kɔs wi ɔl. I se Afrika na shithole. Shithole. Donald Trump se am to wi na ya. I se Afrika na shithole. Inkludin wi yon kɔntri ɔl. Wi yon kɔntri ɔl na in i de inklud so. I kɔs wi. Wetin du? Bikɔs na dɛn nuisance pɔlitishan dɛn we de mek wi kɔntri miserable. Very miserable. Very miserable. Lɛ wi di diaspora, lɛ wi sidɔm ɛn si ɛn luk da TV, da vidio we de ɛksplɔyt. Insay di siti, insay di siti, na in deteriorate so. Na in deteriorate so, bɔ. Wi diaspora, wi nɔ go sidɔm, wi tink. Wi ɔl gɛt wan kɔlɛktiv vɔys. Wi ɔl gɛt wan kɔlɛktiv vɔys. Maada Bio nɔ go de mek nuisance to wi so, to pipul na da kɔntri de. Pepa nɔ go mek da yus sɛns de. Wi fɔ ɔl gɛt wan collective voice fɔ se, no, enough is enough. Mek wi put pati wansay. Mek wi stand fɔ Sierra Leone. Stand fɔ Sierra Leone, nɔto fɔ di pati. Dɛn fɛt lɛf fɔ fɛt. APC dɛn na nuisance. Na mi so Ernest Koroma tɛl dɛn se, Ernest Koroma no. Ernest Koroma tɛl dɛn se, i gɛt sɔm dɛn we na muku, muku pɔlitishan dɛn. Muku. Muku. If yu nɔto muku, yu go tink twice. Yu si yu kɔntri, aw yu kɔntri de go. It's a shame to wi. It's a big shame. Big, big shame. Really, diaspora, wi na big shame. Nɔ min se wi kam na dis kɔntri ya, na Amɛrika. Nɔto se yu gɛt lɔk ɔ yu gɛt sɛns, ɔ yu gɛt lɔk pas, yu gɛt sɛns pas Gɔd o. If Gɔd nɔ bin put yu an de, yu nɔ go kam ya. If Gɔd nɔ bin put yu an fɔ kam na Amɛrika, yu nɔ go kam ya. Nɔ min se if Gɔd put yu an, yu kam na Amɛrika, na opportunity. If dɛnsɛf nɔ gɛt di opportunity, dɛn go kam na Amɛrika ya. Bɔt we Gɔd gi yu di opportunity, yu kam na ya, tray fɔ tink bɔt dɛn. Pipul, it's a shame to wi, wi diaspora. Shame. Na who cause this? Na diaspora cause it, including misɛf. Wi ɔl. Na in cause all this. Mek wi pipul de liv in a very deplorable situation. Very deplorable. Luk at sɔm pipul dɛn. Dɛn liv na jungle ples. E bɔ. Shame of wi in the diaspora. Good night. All right, good night, Mr. Williams. Wi dɔn tray tide. Frɔm yɛstade wi stat dis program te Sɔnde. Aw wi de so? Nɔ izi o. Till we meet back on Monday, Triple A de se, tata.